Cill Chainnigh ag triailt an cupa a bhuachtaint thar n-ais, an cupa atá buaite acu 3 babhta as 50. Tá deis anois againn féachaint ar an dá fhoireann is tosnóimid leis an fhoireann baile. Sin ag féachaint amach is níl aon athrú déanach déanta aige Aidan O'Connor agus Paul Carley, na comh-bhainisteoirí atá againn anseo inniu. Sa chúl tá Regan Treacy agus lasmuigh de san tá Cian Ó Tuama, Robert Hills agus Dara Keogh. Sa líne leathchúil tá geansaithe fachta ag Liam Shacman, Conor Foley agus Dara Carley. Amuigh timpeall lár na páirce inniu beidh Oisín Pepper agus Diarmuid O'Leary ag triail tionchar a bheith acu ar an imirt gan dabht. Ag féachaint ar na tosaithe, tá captaen an fhoireann Cian Byrne sa lár ins an líne leath-thosach agus laistigh de tá Luke Roche, Séamie O'Hagan agus Corey Byrne Dunbar. Is ag féachaint ar na cúntóirí Cill Chainnigh, tá Richie Mulrooney sásta imeacht leis an fhoireann atá ainmnithe aige i rith na seachtaine. Sa chúl, tá Brian Minogue agus sa líne lánchúil, tá Mark Donnelly, Niall Rowe agus Zach Bay Hammond. Lasmuigh de san, tá Billy Reid, Liam Lacey agus Cathal Byrne ón nGleann Mór. Amuigh i lár na páirce do Chill Chainnigh inniu, tá Eoin O'Brien agus Cillian Doyle seasta le chéile. Sa líne leath-thosach, beidh Billy Drennan, Timmy Clifford agus Denis Walsh ag imirt le chéile agus sa líne lánthosach, sé Harry Shine, Gearóid Dunne agus Joe Fitzpatrick a bheidh le chéile. An dá fhoireann ag prapáil anseo amuigh timpeall lár na páirce anois, an réiteoir sásta, an réiteoir inniu a bheidh againn ná Shane Guinan ó Uíbh Fhailí agus ag féachaint amach ar an bpáirc, tá an pháirc ag féachaint trom go maith anseo, beidh sé sin deacair dos na himreoirí, níl aon dabht faoi san, é fuar go maith anseo. Istigh i lár an seastáin agus tá an ghrian amuigh ar an dtaobh eile na páirce ach gan dabht beidh na seáiníní fada á chaitheamh ag gach éinne atá seasta sa seastán anseo inniu mar tá sé breá fuar ach ní haon ní haon díobháil é sin mar níos fearr a bheith ag imirt anseo inniu ná a bheith ag suite ag baile is na himreoirí óga seo fáilt an seans a bheith amuigh ag imirt dá chontae ag an t-am san den bhliain. Is rud spéisiúil é sin agus is dócha rud iontach dos na himreoirí é sin agus iad ag féachaint ar aghaidh leis an méid san a dhéanamh. Ag féachaint ar an dá fhoireann, tá cúpla imreoir pioctha amach anseo againn chun a bheith ag faire inniu timpeall lár na páirce gan dabht. Siad an bheirt atá ainmnithe ag Cill Chainnigh amuigh ansan, Eoin O'Brien agus Cillian Doyle, beirt imreoir go bhfuil an-chumas iontu agus ar an dtaobh eile a bheidh á mharcáil ná Oisín Pepper agus Diarmuid O'Leary. Beimid ag súil go mbeidh an-choimhlint idir an ceathrar san amuigh timpeall lár na páirce. An captaen atá ag Loch Garman inniu ná Cian Byrne. Beidh sé sin ag súil tionchar a bheith aige ós na pocanna saora gan dabht agus sa líne lánthosach atá acu. Tá siad an-dhainséarach istigh ansan le Luke Roche, Séamie O'Hagan agus Corey Byrne Dunbar chomh maith. Ar an dtaobh eile, Cill Chainnigh, beidh siad san ag súil go mbeidh tionchar mór aige Billy Drennan agus Harry Shine ar an imirt mar is beirt acu san a gheibheann na scóranna dóibh, is cosúil. Sin ag féachaint amach anois, Loch Garman a bheith teacht isteach le chéile is ní fada uainn anois an chaitheamh isteach anso i Loch Garman agus Cill Chainnigh fós imeacht tríd an taobh suas. Loch Garman ar tí briseadh anois anso, tá siad imithe isteach le chéile, an réiteoir ag teacht amach arís anois. Ní fada uainn anois tús an chluiche, réiteoir ag teacht anois chun gach aon rud a chur i gceart agus an prapáil déanta anois acu. Na maoir cúil imithe isteach is na maoir línte. Tá an chuma seasta anois anseo, gach aon rud ullamh don chluiche leathcheannais anseo i gCraobh Laighean agus an dhá fhoireann ag súil is dócha imeacht céim eile a thógaint agus imeacht isteach sa chluiche ceannais. Beidh Amhrán na bhFiann anois anseo againn agus ansan beidh an caitheamh isteach ón réiteoir. Agus sin é Amhrán na bhFiann críochnaithe anseo i bPáirc Chadwicks i Loch Garman agus an dá fhoireann anois ullamh chun catha anseo agus ag féachaint amach na páirce anseo. Cill Chainnigh, tá siad ag féachaint níos mó ná Loch Garman ach is cuma san, ní bhuafaidh tú an cluiche leis na buachaillí móra in aon chor. Ag féachaint amach ansan ar uimhir a sé ansan, Liam Lacey, Fear mór groí tíogair is ea é seo. Beidh tionchar aige sin ar na brisí timpeall lár na páirce, níl aon dabht faoi san. Is ag féachaint amach dhá fhoireann anois ullamh chun catha anso agus slua deas bailithe isteach anso agus arís bhí sé sin luaite agam an tseachtain seo caite deas na daoine a dh'fheiscint arís imeacht dtí sna cluichí seo agus seans iontach is dócha dos na tuismitheoirí a bheith ag féachaint amach ar na daoine óga agus iad ag caitheamh geansaithe an chontae. Is onóir é sin dóibh gan dabht, níl aon dabht faoi san. Agus beidh siad ana-shásta a bheith anseo tráthnóna. Agus do gach éinne atá suite age baile, is onóir is dócha a bheith ag féachaint amach ar do dheartháir nó do dhriofúr agus iad ag imirt leis an chontae leis na cúpla seachtainí atá curtha síos againn leis na cluichí seo ar siúl. Agus anois an réiteoir Shane Guinan ullamh chun an sliotar a chaitheamh isteach anseo, an maor líne seasta fós amuigh i lár na páirce is é ag faire anso an bhfuil aon rud mícheart ansan, an réiteoir ag féachaint timpeall gach aon rud nach mór déanta anois aige agus an sliotar chun a chaitheamh isteach anso agus away linn leis an cluiche leathcheannais anso i gCraobh Laighean sna Mionúir. Gan dabht urraithe ag Electric Ireland agus seilbh luath anois fachta aige Loch Garman anso ag imeacht tríd na láimhe 11 ag scaoileadh fé ansan Cian Byrne, é sin imeacht isteach ansan agus é sin imithe ar fóraoil ar taobh na láimhe deise ansan agus an chéad iarracht ansan ag teacht ón fhoireann baile, Loch Garman. Bhuadar an briseadh amuigh i lár na páirce agus cruinn díreach chuadar isteach ansan chun an scór a thógaint. Ceann gearr anois tógtha aige báireoir ansan, Brian Minogue agus Cill Chainnigh ansan. Ana-bhlocáil déanta ansan, beidh deis aige Loch Garman anois rud éigin a dhéanamh anso agus ana-bhlocáil agus an scór sin aimsithe ansan aige Corey Byrne Dunbar. Bhí sé sin tuillte aige, an-iarracht ar fad ansan ón t-ógánach istigh sa chúinne. Dhein sé an tobar ar fad é fhéinig agus fuair sé an chéad scór don fhoireann baile anso. Is báireoir anois Cill Chainnigh ag féachaint timpeall mar níl aon liathróid istigh sa bhád aige. Maor cúil ag triail cabhair a thabhairt dó ansan. An dtógfaidh sé an ceann gearr an babhta san? Ní dóigh liom go dtógfaidh mar ní chuaigh an chéad cheann i gceart ansan do agus é imithe fada anois leis an gceann seo agus briseadh fachta ansan ag Loch Garman timpeall lár na páirce ansan. Luke Murphy, Luke ag scaoileadh fé ansan agus blocáil déanta ansan ach an réiteoir ní raibh sé sásta leis sin. Nóimeat amháin caite ar an gclog anois anso againn agus an chéad poc saor ag teacht isteach ó Loch Garman. Ní raibh an réiteoir sásta leis an méid a thit amach ansan. Seans anois aige Loch Garman an tarna scór a chur ar chlár na scór anso agus iad fhéinig a chur chun cinn píosa beag eile gan dabht. Na chéad cúpla scór gan dabht luachmhar i gach aon chluiche. Seo chugainn anois Cian Byrne. Tá sé ag scaoileadh fén gceann seo. Cill Chainnigh, 2 poc amach tógtha ansan acu agus 2 poc amach caillte acu. Beidh sé sin scaoilte síos gan dabht ag duine éigint ar an dtaobhlíne agus beidh an comhairle sin ag imeacht isteach go dtí an báireoir. Caithfidh sé athrú a dhéanamh anois cruinn díreach mar b'fhéidir go mbeadh 2 scór fachta anois ag Loch Garman. Ón iarracht seo teacht isteach ó captaen na foirne Cian Byrne is é ag scaoileadh fén gceann san conas a bhfuil sé sin ag féachaint agus an ceann san imithe ar taobh na láimhe clé an babhta seo agus an tarna ceann imithe ar strae ar an fhoireann baile agus 3 seans anois acu agus níl ach 2 nóiméad caite ar an gclog anseo againn agus 3 seans cruthaithe ag an fhoireann baile. Beidh siad ana-shásta leis sin go dtí so. Báireoir an fhoireann anois Cill Chainnigh, Brian Minogue amach fada ar go dtí taobh eile na páirce isteach sa ghrian is beidh sé sin deacair dos na himreoirí ar an taobh san den bpáirc gan dabht, an ghrian istigh sna súile acu. Seo chugainn fear mór groí láidir anois Liam Lacey. Liam amach trasna ina cóngarach go maith don dtaobhlíne is Cill Chainnigh amach leis an modh díreach isteach ní líne lánthosach is á luas sa bhfear so. Seo chugainn anois Harry Shine is ní bhuaigh Harry Shine an rás sin é fachta aige Dara Dara Carley, Dara cóngarach don líne ansin, Cill Chainnigh ag oibriú ana-chruaidh chun an liathróid a fháil thar n-ais is an méid san déanta acu. Beidh deis acu rud éigin a dhéanamh anseo ach an ceann san caillte acu. Loch Garman ag teacht amach leis sin, fear lár na páirce ansin, Oisín Pepper, Oisín ag imeacht tríd an lár anseo arís ach Cill Chainnigh ag oibriú ana-chruaidh, ana-chreidiúint dóibh. Tá siad ag oibriú ana-chruaidh chun an sliotar a fháil thar n-ais anseo arís, an ceann san caillte aige Loch Garman. Seans anois aige fear na bróga bána anois anseo, uimhir 14 ar a dhroim aige, Gearóid Dunne, Gearóid ag gearradh tríd anseo, beidh leathsheans ansan aige, an-bhlocáil déanta ansan ach tá duine éigin ag tiomáint ansan i dtreo, i dtreo Gearóid Dunne ansan. Beidh deis anois aige Chill Chainnigh an chéad scór a dh'fháilt anseo agus níl aon dabht go ngeobhaidh siad an ceann seo agus níl ach 3 nóimeat anois caite againn agus beidh siad ábalta an ceann seo a dh'aimsiú. Sé uimhir 10 dos na cuairteoirí a bheidh ag tógaint an ceann seo, Billy Drennan. Beidh Billy ag tógaint é seo anois. Is an sprioc aimsithe ansan aige Billy. É san déanta aige agus an chéad scór fachta ansan aige. Chill Chainnigh. Loch Garman anois amach fada leis an gceann seo. Seo chugainn anois Regan Treacy ag poc amach mór millteach curtha síos ansan aige. Cuma ana-dhainséarach air seo cé a gheobhaidh an briseadh. Caithfidh Cill Chainnigh a bheith ana-chúramach thíos ansan mar bhí an gaoth taobh thiar den gceann san ag teacht ón báireoir ansan Loch Garman Regan Treacy. An gaoth láidir anso is é ag teacht isteach díreach isteach sa seastán anso agus é fuar go maith anso arís. Cill Chainnigh imeacht ar an ionsaí. Cóngarach go maith anois don réiteoir ansan i lár na páirce is an modh díreach úsáidte acu isteach sa líne lánthosach anso. Cuma dainséarach ar an líne san nuair a gheibheann sé seilbh. Seo chugainn anois uimhir 13 Luke Roche. Bhí stracadh ansan ní dúirt an réiteoir aon rud. Bhí lámh in airde ag an réiteoir ansan go bhfuil an ghrian istigh ina shúil aige mar ní bhí stracadh ansan agus ní dúirt sé faic in aon chor ach seans fós aige Cill Chainnigh is iad imeacht ar an ionsaí anso agus iad ag cumas orthu imeacht dos na báidí nó rud éigin a dhéanamh anso. Pas láimhe tugtha ansan aige ach bhí feadóg séidte ag an réiteoir go raibh poc saor géillte istigh ansan aige Loch Garman. Seans eile anois aige Cill Chainnigh scór a dh'fháilt anso agus iad fhéinig a chur chun cinn. 4 nóimeataí caite ar an gclog anso agus an dhá fhoireann tar éis socrú síos an-mhaith ar fad anso. Caithfear an méid san a rá mar thá sé fuar anso agus tá na himreoirí tar éis socrú síos an-mhaith ar fad. Beidh seans anois aige. Beidh seans aige Billy an ceann san a dh'aimsiú anois ansan agus an méid san déanta agus é curtha thairis an dtrasnán babhta amháin eile ansan aige Billy. Agus Cill Chainnigh imithe chun cinn anso sna nóimeataí luath. Seo chugainn anois Regan Treacy arís amach leis an bpoc amach mór millteach anso agus é sin imithe nach mór fuid na páirce anso agus an ceann san curtha síos ansan isteach ansan ar dhá láimh ansan. Bhí sé sin seasta Liam Lacey seasta san áit ceart bhí sé sin luaite agam sara a thosnaigh an cluiche. Fear mór millteach is ea an fear san den taos so agus é sásta go maith an ceann san a dh'fháilt ón báideoir. Seans anois ag Cill Chainnigh imeacht ar an ionsaí agus iad ag féachaint trasna na páirce ansan. Sin iarracht imeacht isteach ansan agus cuma mór millteach air sin. Sin iarracht ana-mhaith ar fad ag teacht sall ansan ó taobh eile na páirce ansan. Má fanacht go dtí go gcasfaidh sé sin timpeall go dtí bheidh uimhir ansan agam. Bhuel, sin iarracht mór millteach curtha isteach ansan aige Cill Chainnigh agus iad imithe píosa beag eile chun cinn anois. Loch Garman anois súil Chilton seilbh a dh'fháilt thar n-ais. Seans anois ag Cill Chainnigh Denis Walsh ansan amach trasna na páirce arís isteach sa spás. Uimhir 13 anois Harry Shine. Seilbh aige Harry agus gach éinne á rá le Harry an fear a thógaint istigh ansan agus blocáil an-mhaith déanta ansan ag an cosantóir is Harry amach i dtreo na sliotar arís anso agus é fachta thar n-ais ag an t-ógánach agus é féachaint trasna na páirce. Seans anois aige Gearóid Dunne. Cad a dhéanfaidh Gearóid leis seo agus an-chosaint aige Loch Garman ansan. An-chosaint ansan acu. Arís, an-chuid daoine thiar aige Loch Garman agus Cill Chainnigh amach i gcomhair báidí anso a bhfuil, n'fheadar fós, agus Billy Drennan agus Billy Drennan ag fáilt na scóranna ar fad anso sa chéad chúig nóimeataí. Tá an tríú ceann aimsithe aige Billy Drennan, fear an chliatháin, uimhir 10 ar a dhrom aige leis an clogad dubh ansan is é ag imirt an-mhaith anso sna nóimeataí luath. Regan Treacy leis an bpoc amach arís, babhta amháin eile, é amach fada leis seo, síos, cruinn díreach síos i lár arís, cé a gheobhaidh seilbh air seo? Loch Garman amach leis an teaictic sin, an poc amach a dh'úsáid leis an ghaoth ach an réiteoir, lámh in airde ansan aige agus an slua atá timpeall orm anso breá sásta leis sin mar an-chosaint déanta ag Cill Chainnigh ansan agus, bhuel, Regan Treacy, beidh sé ag súil b'fhéidir athrú a dhéanamh anois ar an bpoc amach sin mar sin é an tríú ceann atá curtha síos aige agus an tríú ceann atá caillte acu. Trasna na páirce arís anso, uimhir 14 ansan, Cill Chainnigh, Gearóid Dunne, seilbh fachta thar n-ais aige Loch Garman, níl fós, seilbh ar an dtalamh agus gach éinne imeacht i dtreo an tsliotair anso agus an ceann san ardaithe an-dheas ansan aige Cill Chainnigh agus imeacht trasna na páirce fear na bróga bána arís anso agus seilbh ina láimh ansan aige is é ag scaoileadh fé ansan uimhir 14 Gearóid Dunne agus é sin ag féachaint an-mhaith ar fad ag teacht isteach ansan ó fear atá ag imirt istigh ar imeall na cearnóige bhí sé tar éis teacht amach chun an tseilbh a dh'fháilt ansan Gearóid Dunne agus an ceann san curtha thar an dtrasnán aige. Arís Regan Treacy fada leis an bpoc amach. Cóngarach go maith don dtaobh líne anso, ana-choimhlint anso againn. Cóngarach go maith don chlibirt anso in aice leis an dtaobh líne agus cúpla duine sínte ansan ach ní dúirt an réiteoir faic uimhir 11 ansan agus é ag obair ana-chruaidh captaen na foirne Cian Byrne Cian ag scaoileadh fé an gceann san is titfidh sé sin gearradh ní dhéanfaidh mar tá sé imithe ar fóraoil ansan ceann eile caillte ag Loch Garman. Thosnaíodar go maith sa chéad cúpla neomat ach, bhuel, Cill Chainnigh ag féachaint níos fearr anseo le cúpla nóimeat anuas. Tá sé tar éis socrú níos fearr. Tá na scóranna curtha in airde acu, 5 phointe anseo ag Cill Chainnigh agus scór amháin fachta ag Loch Garman agus iad ag féachaint níos fearr. Poc amach ansan isteach sa díon ansan, suas, suas leo, fir lár na páirce ansan, Diarmuid O'Leary cóngarach chomh maith don líne agus an maor líne sásta gur sé sin imithe thairis an líne. Beidh poc taobh líne anois ag Loch Garman. Beidh siad ag súil an ceann san a chur i bhfearas mar caithfidh siad scór a dh'fháilt anso. Ceithre phointe chun deiridh anso atá siad agus níl ach 7 nóimeataí caite ar an gclog acu. Ní féidir leo imeacht chun deiridh níos mó anois mar titfidh an t-am isteach orthu. Ceann san tógtha ansan ar an dtaobh líne, imeacht trasna na páirce arís. Loch Garman arís ag féachaint, beidh deis anois acu an ceann san a scaoileadh isteach. An dtitfidh sé seo gearradh? Cad a dhéanfaidh an báideoir agus iad ag féachaint suas ansan agus an maor cúil sásta go bhfuil sé sin imithe ar fóraoil agus ceann eile caillte ag Loch Garman agus, bhuel, ag féachaint amach leis an ghaoth atá acu. Caithfidh siad na scóranna seo a aimsiú sa chéad leath mar níl aon dabht faoi go mbeidh Cill Chainnigh breá sásta na scóranna a thógaint ó lasmuigh den líne 45 sa darna leath. Ana-bhall amuigh i lár na páirce ansan ag uimhir 9 Cill Chainnigh ansan, Cillian Doyle. Seo chugainn anois uimhir 11 Timmy Clifford. Timmy ag gearradh tríd agus an gort ag osclú suas do Timmy agus an ceann san tógtha gearr ansan aige. Beidh seans ag Cill Chainnigh ar bháide má dh'ardaíonn sé an ceann san. Níl sé an méid san déanta ansan aige Cill Chainnigh. Bhí leathsheans ar bháide acu ach is dóigh liom go bhfuil sé sin imithe anois. Agus Loch Garman ag titim siar agus gach éinne imithe siar ansan acu. Cill Chainnigh sásta teacht amach leis ach lámh curtha in airde ag an réiteoir. An réiteoir ag piocadh anois anso ar na rudaí beaga agus, bhuel, tá sé ag faire gach aon rud anso. Bhí Loch Garman, bhuel, bhí an t-ádh leo ansan, bhí leathsheans ar bháide ansan aige Cill Chainnigh agus iad ag féachaint isteach ansan. Bhí uimhir 15 ansan, Joe Fitzpatrick, bhuel, dá mbeadh an sliotar sin ardaithe ón dtalamh aige Joe, Bhí sé istigh chun báide a thógaint ach bhí an t-ádh le Loch Garman an ceann san a dh'fháilt thar n-ais. Loch Garman imeacht ar an ionsaí babhta amháin eile cé a bhuafaidh an rása? Cill Chainnigh ag féachaint níos fearr sa chéad leath anso. Sneap mór millteach fachta aige Cillian Doyle ansan. Sin é an tarna ceann atá fachta go dtí so aige Cillian. Beidh sé ag brath an ceann san sa bhuacht, níl aon dabht faoi san. Cóngarach chomh maith don dtaobh líne anois Loch Garman ag féachaint chun cinn. Imeacht tríd gearr anois tríd na línte atá siad anso. Caithfidh siad an. ceann seo a chur i bhfearas anois. Ceann gearr tógtha ansan agus an ceann san, bhfuil sé sin caillte ag Loch Garman? Níl é buaite thar n-ais ansan ag JJ Tamley. JJ ag féachaint chun cinn. Cad a dhéanfaidh sé leis seo anois agus é ag imeacht trasna na páirce? Iarracht curtha isteach ansan agus é sin imithe ar fóraoil arís agus, bhuel, sin é an cúigiú ceann anois atá imithe ar fóraoil acu. Ní bheidh siad sásta leis seo. Níl rudaí ag imeacht rómhaith don fhoireann baile anseo sa chéad cúpla neomat. Caithfidh siad socrú síos a dhéanamh píosa beag eile. Agus cím anseo go bhfuil bainisteoir an fhoireann agus an dhá láimh amuigh anseo aige ag caint le duine des na himreoirí mar níl sé sásta leis an méid atá ag titim amach go dtí so. Loch Garman ag teacht anois, beidh seans acu athrú a dhéanamh ar sin agus féach ar sin, duine des na scuabadóirí atá thiar ansan ag Cill Chainnigh ag gearradh amach an ceann san ach an-obair déanta arís babhta amháin eile aige Corey Byrne Dunbar. Tógtha go maith leis an bhfear san sa chéad leath anseo. Tá sé ag imirt go maith sa chéad leath anseo, níl aon dabht faoi sin, is é ag oibriú an-chruaidh dá fhoireann beirt ansan, Cian Byrne agus Corey Byrne Dunbar ag obair an-chruaidh don fhoireann baile. Beidh seans acu anois an scór seo a thógaint. Cian Byrne atá thall ansan, captaen na foirne. Cian ag druidim isteach anois in aice leis an líne 45, is dócha 50 méadar amach ón mbáide is é ag féachaint chun cinn. Níl éinne istigh ansan ag bogadh chun an ceann seo a thógaint. Gearradh, bhuel, tá gaoth taobh thiar do Cian, mar sin scaoilfidh sé fé is dócha. Seans anois aige Loch Garman an bearna sin a laghdú, bearna luath curtha suas anseo ag Cill Chainnigh, na cuairteoirí gan dabht. Agus gan dabht siad na seaimpíní an fhoireann baile anseo, Loch Garman, a bhuaigh an chraobh seo anuraidh. Agus an ceann san seolta isteach ansan is cóir na gaoithe taobh thiar de agus bhfuil an maor ag cromadh síos an babhta so tá an maor ag cromadh síos agus an tarna scór fachta anois ansan ag an fhoireann baile. Bhí sé sin ag teastáil mar bhí, bhuel, sé Cill Chainnigh ag imeacht isteach ag Bhí an briseadh uisce agus iad sásta go maith le seo. An réiteoir ag imeacht isteach anois ag caint anseo leis an maor líne, an réiteoir ag imeacht isteach ag caint leis, an b'é an báideoir nó an maor cúil. Chífimid anois cad a thitfidh amach anseo. An b'é sé an beirt maor cúil amach sall ag caint leis an réiteoir. Thit rud éigint amach ansan. Bhíomar ag faire an t-aicsean ar fad ansan. Ní rabhamar ag faire ar cad a bhí ag titim amach timpeall na páirce agus an réiteoir, bhuel, cad a dhéanfaidh sé anseo? É ag teacht amach, bhfuil sé sásta leis? Tá sé ag imeacht isteach sa phóca anseo, bhfuil? Tá sé ag imeacht ag caint le duine éigin anois anseo, bhfuil? An réiteoir ag imeacht trasna na páirce, beidh sé ag caint le duine des na maoir, maor camáin atá ar taobh eile na páirce anseo. Ní dóigh liom go bhfuil an maor líne róshásta leis, leis an méid atá sé a rá nó an méid atá sé a dhéanamh ach tá argóint éigin tar éis titim amach ar taobh eile na páirce ansan. Coimeádfaimid súil ar an t-aicsean ar taobh eile na páirce mar n'fheadar arís cad a thitfidh amach ar thall ansan. Ach leanóimid ar aghaidh leis an t-aicsean is fearr anseo agus Cill Chainnigh ag imeacht leis an ionsaí anois anseo. Seo chugainn Brian Minogue, leis an taobhlíne ansan ar taobh eile na páirce cé a gheobhaidh seilbh air seo gan dabht gach aon coimhlint ar an dtalamh ana-thábhachtach sna cluichí seo mar tá sé fuar tá an talamh fliuch gan dabht sna coimhlint beidh sé tábhachtach seo chugainn Liam Lacey amach sall i dtreo an taobhlíne anso seo chugainn Clifford anois Timmy Clifford cé a gheobhaidh seilbh air seo Timmy an gheobhaidh sé an ceann san a dh'ardú ní dhéanfaidh mar ana-bhrú teacht ansan ó an fhoireann baile ansan uimhir 10 ansan Loch Garman Luke Murphy, Luke tar éis seilbh a dh'fháilt thar n-ais dá fhoireann anso agus é stractha chun talún ansan aige Timmy Clifford. Ní raibh sé sin sásúil in aon chor, a dúirt an réiteoir agus seans anois aige Loch Garman an ceann san a chur i bhfearas. An-bhogadh déanta istigh ansan ag na tosaithe ach ní raibh ní rabhadar ábalta an ceann san a thógaint tapaidh. Bhí an-bhogadh déanta istigh ansan, bhí rith mór millteach déanta ag fear an chúinne ansan ach ní raibh éinne ag faire air. Seans anois aige Cian Byrne agus é istigh ina leath fhéinig, an gaoth taobh thiar de. Is é ag imeacht ansan, maor líne á rá leis teacht siar píosa beag eile ach níl sé ag éisteacht leis. Seans anois aige captaen an fhoireann baile anso, Loch Garman, Cian Byrne. Tá scór fachta aige cheana fhéinig ón dtaobh eile na páirce. Beidh seans anois aige an ceann san a dh'fháilt. Is é ag cleachtadh is ag cleachtadh gan aon dabht le mí, cúpla mí anuas chun an ceann seo a thógaint agus féach ar sin agus an Ó, cheapas fhéinig go raibh sé sin imithe thairis an dtrasnán. Bhí na maoir cúil sásta leis sin. Ceann eile curtha ar fóraoil ag Loch Garman agus n'fheadar ag deireadh na himeartha an mbeidh siad ag comhaireamh suas na rudaí atá imithe ar fóraoil dóibh. Trasna na páirce atá Cill Chainnigh ag imeacht leis an ceann gearr. Seo chugainn anois iad ag imeacht ar an ionsaí. Cóngarach go maith don líne ansan. Zach Bay Hammond. Zach ag cur an ceann síos agus é ag teo leis ansan. In aice leis an dtaobh líne an ceann san curtha isteach i lár na páirce ansan aige agus beidh Loch Garman ag iarraidh seilbh ar sin. Conor Foley. Trasna na páirce ansan, amach d'uimhir 7, Dara Carley, Dara cúpla seilbh luath fachta anso aige Dara sa chéad leath agus Loch Garman imeacht ar an ionsaí anois anso agus an slua a rá leo imeacht chun cinn. Oisín Pepper an ceann san curtha isteach ansan aige, ní hé sin an liathróid is fearr a chuir sé riamh isteach sna tosaithe agus an ceann san glanta amach ag Cill Chainnigh go bog ansan. Is iad ag teacht amach anso, triúr in aice lena chéile is an bróig curtha leis an gceann san ach féach ar sin, bhí sé díreach ráite agam go rabhadar ag teacht amach go bog agus an-obair déanta ansan aige uimhir 15 ansan do Loch Garman, Corey Byrne Dunbar. Dhein sé an-mhaith ansan brú a chur ar Chill Chainnigh is iad ag teacht amach leis an seilbh. Beidh seans anois ón dtaobh líne anso, beidh Corey, beidh Cian Byrne atá thall ansan babhta amháin eile, Cian ag tógaint gach aon rud don fhoireann baile anso, is é ag tógaint an ceann san ón dtaobh líne. Bhfuil éinne ag dul gearradh anseo? Tá siad ag imeacht gearradh anseo ach an ceann san, an ceann san déanta go maith ansan ag Cill Chainnigh. Bhí na cosantóirí san áit ceart ansan acu. Seo chugainn anois Cian Byrne, ceann san, ó, ana-dheas ar fad. Tá sin ag féachaint go hiontach ar fad. Bhuel, féach ar sin mar scór ag an t-ógánach. Bhuel, sin é an scór is fearr atá feicthe tráthnóna againn. An ceann san, bhí sé ar nós Joe Canning thuas i bPáirc an Chrócaigh ansan cúpla seachtain ó shin. Bhí sé faighte gan aon stró in aon chor is an ceann san curtha thairis an dtrasnán aige Cian Byrne is ní bheidh sé ag imeacht tapaidh leis an chéad cheann eile, níl aon dabht faoi san, ní bheidh sé. Arís, seilbh ag Cill Chainnigh agus iad ag teacht ar an ionsaí agus an modh díreach atá ag úsáid anseo acu, an ceann san, bhuel, bhí sleap tugtha istigh ansan agus an bróg curtha leis sin is an réiteoir, ní dúirt sé faic, lámh in airde ag an réiteoir babhta amháin eile, fear sínte thiar ansan is ní dúirt an réiteoir aon rud arís babhta amháin eile, seans anois ag Conor Foley agus Conor Foley leis an sprioc aimsithe ansan aige Foley agus sin scór inspioráideach don fhoireann baile mar bhí an ceann san le buachtaint thar n-ais ansan ar dtaobh eile na páirce ansan acu agus an ceann san buaite thar n-ais acu. Seolta thairis an dtrasnán ansan ag an fear líne leathchúil ansan, Conor Foley. Brian Minogue amach fada leis seo. Isteach sa thrian, samhlaigh an taobh eile na páirce an áit a bhfuil an t-aicsean ar fad sa chéad leath anso. Maor líne ansan leis an brat bán imithe in airde ansan aige. Beidh seans eile anois aige Loch Garman teacht amach leis an gceann seo. Trasna na páirce anseo, tá fear saor anseo agus é ag féachaint chuig Liam Shacman anseo agus é ag lorg seilbh anseo ach níl an ceann, níl an ceann ardaithe in aon chor ar an dtaobh eile na páirce aige Byrne agus an ceann san curtha isteach i dtreo lár na páirce ansan aige. Beidh seans anois ag Oisín Pepper scaoileadh fé ón dtaobh clé, an ceann san imeacht isteach agus an béic ag teacht ón taobh anseo in aice liom ag rá liomsa go bhfuil sé sin imithe thairis an dtrasnán agus scór eile aimsithe ag an fhoireann baile agus tá rudaí anois ag féachaint níos fearr dóibh. Agus leis sin, bhuel, b'in é an feadóg séidte ag an réiteoir is an sos uisce teacht anseo díreach ar an spota 15 neomat nach mór caite ag an réiteoir agus an fhoireann baile, bhuel, bhíodar ceithre phointe chun deiridh ansan luath sa chéad cúpla neomat agus, bhuel, bhí Cill Chainnigh tar éis socrú an-mhaith ar fad ach thánadar thar n-ais gan dabht. Agus ag féachaint amach ars na daoine a fuair na scóranna dóibh, sé Billy Drennan an fear atá fáilt na scóranna ar fad dos na cuairteoirí, uimhir 10 ar a dhrom aige Billy tráthnóna. Agus ag féachaint ar Loch Garman, bhuel, Cian Byrne gan dabht lárnach in gach aon rud a bhí ag imeacht go maith dóibh ansan agus gan dabht an ceann a sheas amach, ceann dos na buaicphointí is dócha ná an iarracht ón dtaobh líne ansan, chuaigh sé díreach thairis an dtrasnán, sin scór inspioráideach gan aon dabht agus fuaireadar ceann eile díreach ina dhiaidh san ag teacht ó Conor Foley, fuair sé sin ceann ansan a tháinig sé amach ón briseadh ansan timpeall leis an líne 45, fuair sé an briseadh, chuaigh sé ar aghaidh agus chuir sé an ceann san thairis an dtrasnán agus bhíodar ana-shásta leis sin istigh sa seastán anso agus, bhuel. Tar éis titim siar sa chéad cúpla neomat, beidh Loch Garman ana-shásta leis seo anois, cothrom anseo ach caithfidh siad imeacht ar aghaidh anois anseo. Bhfuil 15 neomat go dtí an briseadh acu agus an ghaoth, gaoth ana-láidir anseo. Is fiú cúpla pointe an ghaoth seo, níl aon dabht faoi san agus táim ag féachaint ar an brat ansan ar an dtaobh líne agus an brat, tá sé láidir, is dócha, ceithre nó cúig phointe sa bhrat san leis an ghaoth, an dóigh go bhfuil sé ag imeacht. Réiteoir anois ag glaoch ar na himreoirí ag teacht ón sos uisce. Is beidh seilbh anois aige báideoir Chill Chainnigh ansan, Brian Minogue. Beidh seilbh aige Brian. Mar siad Loch Garman a fuair an scór deireanach ansan sa chéad leath. An chéad leath den chéad leath is dócha is féidir linn a rá leis an sos uisce. Réiteoir sásta go maith go bhfuil gach aon rud ullamh anois acu. Ceann tógtha gearr arís acu. Ní chuaigh an chéad cheann i gceart dóibh tráthnóna ach tá gach aon rud anois socraithe aige Cill Chainnigh is seo chugainn anois Zach Bay Hammond an ceann san. Ní hé sin an pas is fearr a bhí tugtha riamh aige. Tá luas sa bhfear seo. Seo chugainn anois fear lár na páirce, Diarmuid O'Leary. Cad a dhéanfaidh Diarmuid leis seo agus an maor líne istigh? No, tá sé sin imithe ar fóraoil. Is ceann eile curtha amú ansan ag an fhoireann baile. Ní bheidh siad sásta leis na hiarrachtaí atá curtha amú acu mar níl sé sin ag oibriú dóibh ansan. Bhuel, bhí an t-ádh leat istigh ansan, istigh ansan. Bhuel, Mark Donnelly, thit sé ar an dtalamh ansan is bhí an t-ádh leis nach raibh éinne ó Loch Garman seasta an taobh leis. Zach Bay Hammond anois amach do Joe an liathróid anso. Taobh leis sin tá Luke Murphy, Loch Garman. Luke, seilbh a dh'fháilt seo, bhfuil sé buaite thar n-ais aige Luke. Luke amach ar aghaidh anso. An réiteoir, ní dúirt sé faic. Diarmuid O'Leary, seilbh aige trasna na páirce ansan. Dainséarach go maith ansan faoi shleacht fachta istigh ansan aige. Bhí sé sin dainséarach. Cad a thitfidh amach anso? An báideoir ag féachaint chun cinn agus scór eile fachta aige Loch Garman. Bhuel, tá siad imithe chun cinn anois anso. Beidh siad ana-shásta leis sin. An iarracht san ag teacht ó Luke Murphy. Bhí Luke bainteach san imirt san. Bhí sé istigh ina lár gan dabht in aice leis an dtaobh líne is bhí sé ag triail seilbh a dh'fháilt thar n-ais. Fuair sé seilbh gan aon dabht. Luke Murphy thairis an dtrasnán agus an fhoireann baile ana-shásta anois leis an treo go bhfuil sé seo ag imeacht dóibh agus iad tagtha isteach sa chluiche ana-mhaith ar fad. Liam Shacman trasna na páirce. Pas láimhe dtí Cian Byrne. Cian, captaen na foirne, ag scaoileadh fé ag nach mór amuigh i lár na páirce agus brat bán eile imithe in airde anseo ag an captaen na foirne, Cian Byrne. Bhuel, bhí sé sin ag titim amach ansan ana-thapaidh ar fad. Is cúpla sleap ag imeacht anseo i lár na páirce anois is an dhá fhoireann tar éis téamh suas anseo. Bhí an chéad leath is dócha, bhí sé sin. Fuar go maith anois agus na himreoirí, tá siadsan anois tar éis téamh suas. Seo chugainn anois amuigh i lár na páirce babhta amháin eile. Cillian Doyle, seilbh aige Cillian. Ar an dtalamh anseo, cé a gheobhaidh seilbh air seo? Ana titim ar an dtalamh ansan agus sé sleamhain go maith amuigh ansan. Réiteoir, níl sé ag rá faic anseo. Tá sé sásta leis an clibirt seo agus féach air sin teacht amach leis babhta amháin eile. Seo chugainn anois Foley, Conor Foley ag scaoileadh fé. Bhuel, má fhaigheann sé an scór seo, féach air sin, féach air sin mar iarracht aige Conor Foley. Bhuel, seo an fear anois atá ag fáilt gach aon saghas scór nuair a scaoileann sé fé. Tá sé ag fáilt na brisí. Fear mór láidir amuigh ansan i lár na páirce, slap fachta ansan aige ó Timmy Clifford ach caithfidh Timmy seilbh a fháilt. Ní haon mhaitheas a bheith tabhairt na sleaipeanna mar tá an fear atá á mharcáil, tá sé tar éis 2 phointe a fháilt. Beidh sé ana-shásta leis sin. Cill Chainnigh fós imeacht leis na pocanna amach gearra anso agus é caillte babhta amháin eile acu. Loch Garman imeacht ar an ionsaí. An fear dainséarach uimhir 10 anois. An gheobhaidh sé an scór anso Luke Murphy agus an ceann san imithe ar fóraoil ansan acu. Bhuel, bhí seans ansan aige Loch Garman, an seans acu imeacht isteach ansan. Agus scór a dh'fháilt Brian Minogue ag féachaint amach na páirce anois ansan, níl sé sásta imeacht leis an ceann gearra an babhta seo agus an ceann san curtha amach fada ansan amuigh i lár na páirce aige. Cé a gheobhaidh anois é? Seilbh ana-thábhachtach ar laethanta mar seo mar thá sé fuar amuigh ansan dos na himreoirí agus an talamh fliuch is gach aon rud mar sin. Seilbh, thá sé chomh tábhachtach dóibh. Táim ag féachaint isteach sa líne lántosach anois athá ag Cill Chainnigh agus an beirt acu seasta istigh taobh leis an báideoir agus iad ag súil is dócha rith déanach a dhéanamh amach anso. Anois ná déan dearúd go bhfuil gaoth mhór istigh ina aghaidh anseo anois aige Cill Chainnigh agus iad ag féachaint siad rud éigin a dh'fháilt anseo. Féachaint amach ansan b'é Timmy Clifford atá ansan ar taobh eile na páirce ní hea. Agus iarracht ansan curtha i bhfearas ansan acu cad a thitfidh amach anseo. An ceann san titim isteach i dtreo an bháide beidh sé seo dainséarach caithfidh siad a bheith cúramach istigh ansan. Cé a gheobhaidh seilbh air seo? Cill Chainnigh imeacht i dtreo agus an seilbh fachta thar n-ais acu agus an ceann san trasna na páirce. Babhta amháin eile, 2 imreoir sa bhreis anois aige Cill Chainnigh agus iad ag gearradh tríd isteach anseo. Seo chugainn anois Harry Shine. Cad a dhéanfaidh Harry leis seo? An mbeidh seans ar bháide ag Harry agus an ceann san curtha isteach aige? Ó! Agus féach air sin mar shábháilt ag an báideoir. Bhuel, Regan Treacy, sin ard-sábháil déanta ag an báideoir mar bhí sé sin ag teastáil. Bhí Harry Shine tar éis gearradh isteach ansan agus bhí, bhuel, bhí, bhí sé amach den cúinne sin, bhí sé faide an cúinne sin istigh sa bháide ach bhí Regan Treacy breá ábalta stop a chur leis sin agus an ceann san imithe amach ar an líne deiridh agus beidh seans anois ag Cill Chainnigh amuigh i lár na páirce ón iarracht 65 anois is iad ag féachaint ar aghaidh. Chilton an bearna sin a laghdú mar, cuimhnigh siar air, bhíodar ceithre phointe chun cinn anso sa chéad leath. Tá siad anois trí phointe chun deiridh agus bhí t-athrú mór ar an scéal ansin dóibh. Gach aon rud socraithe anois anseo ag an réiteoir agus an maor líne. Seans aige Cill Chainnigh an bearna sin a laghdú anois agus an ceann san a seoladh isteach ansan. Cad a thitfidh amach anso? Bhí an ceann deireanach, bhí sé ana-dhainséarach don fhoireann baile agus arís an ceann san tite istigh i mbéal an bháide. Ní féidir liomsa a dh'fheiscint cé go bhfuil seilbh acu istigh ansan mar tá an-chuid daoine istigh ann am faide agus ag féachaint bhfuil seilbh fachta thar n-ais ag an fhoireann baile an réiteoir sásta. Níl faic ag titim amach as an tslí ansan. Cé a gheobhaidh seilbh air seo? Bí ana-thábhachtach gan dabht. Agus seo chugainn anois Loch Garman imeacht ar an ionsaí agus an ceann san curtha i bhfearas ansan acu. Duine sa bhreis thiar ansan, b'é Liam Lacey atá ag imirt mar scuabadóir anois, n'fheadar, agus uimhir 10 ansan do Loch Garman is é ag gearradh tríd ansan, Luke Murphy, Luke imeacht tríd ansan, pas láimhe trasna, beidh seans anois acu scór a dh'fháilt ansan, mbeidh deis ar bháide ag Liam Shacman, ní bheidh, agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán, b'é Luke Walsh a bhí ann i ndeireadh agus é curtha thairis an dtrasnán aige. Luke Roche ansan, scór fachta aige don fhoireann baile. Cill Chainnigh imeacht gearradh arís leis seo. Caithfidh siad athrú éigin a dhéanamh ar sin arís because bhí táimse ag féachaint ar chlár an scóir anseo agus iad anois Loch Garman ceithre phointe chun cinn tar éis an t-athrú mór millteach a dheineadar anseo tar éis an briseadh uisce agus bhí daoine ag caint mar gheall ar an briseadh uisce agus an t-athrú a bhíonn aige ar an imirt tar éis agus bhuel tá sé arís anseo againn, tá fianaise anseo againn go bhfuil sé sin fíor mar tháinig Loch Garman amach tar éis an briseadh uisce agus tá siad ag féachaint i bhfad i bhfad níos fearr. Cian Byrne sall ar dtaobh eile na páirce. Fuair sé ceann acu tamaillín ó shin. Fuair sé ceann ón dtaobh líne chomh maith. An cumas sa bhfear seo an ceann san a dh'fháilt. Níl aon stró in aon chor anois anseo air. Is é ag cromadh síos, is é ag féachaint ar na báidí. Ceann san seolta isteach íseal go maith agus cóir na gaoithe taobh thiar de ach is cuma mar Cian Byrne sásta scór eile a dh'fháilt. Cian Byrne anois nach mór 5 phointe curtha suas aige fear an cliatháin ansan is é ag féachaint an-mhaith ar fad. Amuigh i lár na páirce, cé a gheobhaidh seilbh air seo? Ceann eile fachta agus aimsithe ansan aige Cillian Doyle. Cillian Doyle ag déanamh an-mhaith ansan ar na brisí agus seilbh a dh'fháilt. Seans aige Cill Chainnigh rud éigin a dhéanamh anso. Lacey amach fada leis an gceann san ach an ceann san fachta thar n-ais aige Loch Garman agus ní dúirt an réiteoir faic ansan. Cheapas féinig go raibh poc saor géillte ansan ach ní dúirt sé faic. É sásta go maith leis an imirt. Seans anois aige Loch Garman féachaint ar aghaidh agus an ceann san a chur i bhfearas. Beidh seans acu rud éigin a dhéanamh. Oisín Pepper amach tríd na línte anso. Seo chugainn anois Cian Byrne, fear dainséarach. Ana-chluiche imeartha go dtí seo aige Cian Byrne is má fhaigheann sé an ceann seo beidh gach éinne ag caint mar gheall ar an bhfear seo ach É sin imithe ar fóraoil agus iarracht eile imithe ar fóraoil ag Loch Garman. B'in é sin n'fheadar an naoú ceann atá curtha ar fóraoil acu agus sé nóimeat anseo go dtí leath am. Ní bheidh siad róshásta leis sin ach ag féachaint ar chlár an scóir beidh siad sásta mar tá siad cúig phointe chun cinn ar na cuairteoirí agus iad sásta go maith leis sin. Imeacht leis an taobhlíne ansan. Maor líne a rá linn go bhfuil sé Cill Chainnigh a gheobhaidh seilbh anois ar an liathróid seo. Cill Chainnigh gan dabht, beidh an ghaoth acu sa darna leath. Loch Garman, beidh siad ag súil b'fhéidir cúpla scór eile a chur suas anseo mar iad cúig phointe chun cinn agus cóir na gaoithe a bheidh ag na cuairteoirí sa darna leath. Seans anois aige Loch Garman amach chun cinn anseo. Seo chugainn an fear dainséarach, Luke Murphy. Ana-luas sa bhfear seo. Ana-thógtha leis an bhfear seo sa chéad leath, caithfear an méid sin a rá. Beirt tarraingthe síos ansan aige ach ní dúirt an réiteoir faic. Seans aige Loch Garman. Arís anseo do Gareth Sheehan anseo, rudaí ag osclú suas anseo do Diarmuid O'Leary, Diarmuid do Gareth Sheehan ón lár, seans aige Cian Byrne, b'fhéidir Cian báide anseo, ceann san fad na talún ansan, beidh seans anois aige báideoir ansan, Brian Minogue, an ceann san a ghlanadh amach, ceann méid san déanta aige. Amach i dtreo an dtaobhlíne, ana-ghabháil san aer ansan aige Clifford, arís babhta amháin eile, siad Cill Chainnigh atá mall go maith tar éis teacht amach os na cosantóirí ansan, ceann san curtha i bhfearas ansan acu, níos fearr anois an babhta san ach féach air sin, duine dos na scuabadóirí atá sa bhreis ansan aige Loch Garman ag féachaint níos fearr thiar ansan mar tá seilbh ag titim isteach ansan gan faic aige. Seans aige Loch Garman an ceann san a seoladh isteach anois ansan agus, bhuel, ceann eile imithe ar fóraoil is tá mé ag féachaint amach ar an maor foirne anso ón fhoireann baile agus níl sé pioc ná sásta leis sin agus é ag béicigh isteach ar an imreoir ansan mar bhí sé sin is dócha rófhada amach ansan chun scaoileadh fé. Bhí seans acu leis an ghaoth gan dabht taobh thiar dóibh. Seans ag Cill Chainnigh teacht amach arís babhta seo agus suas leo na fir mhóra, Cillian Doyle, an-chuid dos na pocanna amach fachta aige Cillian nuair a thagann siad amach chuige agus Cill Chainnigh fós amach gearradh leo. Ach fós, cúpla ceann fachta aige fear lár na páirce. Trasna arís anso, seilbh fachta arís babhta amháin aige Dara Carley. Dara imeacht tríd na, imeacht tríd anso agus é ag féachaint ar aghaidh. Cad a dhéanfaidh Dara leis seo? Ní féidir le Cill Chainnigh teacht in aice leis in aon chor. Dara fós imeacht tríd anso agus poc saor géillte ansan aige. Ana-chlisteacht ansan taispeánta ansan aige Dara Carley. Bhí fhios aige go dtiocfadh duine éigin chuige mar bhí sé imeacht ana-thapaidh ansan. Chuir duine éigin ansan gualainn leis agus thit sé ar an dtalamh. Cliste go maith ansan taispeánta ansan aige Dara Carley. Beidh seans arís anso babhta amháin eile aige Cian Byrne scór a dh'fháilt agus an fhoireann baile a chur píosa beag eile chun cinn. Is iad cúig phointe chun cinn anois nach mór cúig neomataí le dul sa chéad leath anso. Beidh siad sásta go maith leis sin. Is dócha go mbeidh gach aon scór luachmhar anso sa chéad leath do Loch Garman leis an slí go bhfuil an ghaoth imeacht anso. Anois Cian, Cian ag socrú síos chun scaoileadh fén gceann san, is é féachaint ar aghaidh ansan ach an daoine thiar ag Cill Chainnigh ansan is níl éinne ag faire dul geall anso rith déanach déanta ansan aige JJ Tamley ach beidh Cian ag súil an ceann san a chur thairis an dtrasnán leis an treo go bhfuil an ghaoth ag dul anso. Cian anois ag scaoileadh fé, Cian an ceann san seolta isteach ansan aige, an-chuid dos na scóranna fachta aige Cian don fhoireann baile agus tá ceann eile fachta anois aige gan dabht sé captaen na foirne é Cian agus é ag imirt go hiontach anso sa chéad leath. An-chuid dos na scóranna fachta aige agus Cill Chainnigh fós imeacht leis an teaictic chéanna imeacht tríd na lá anso arís agus nuair a chíonn tú daoine amuigh i lár na páirce ar nós Cillian Doyle agus Eoin O'Brien bheifeá ag ceapadh go gcuirfidís an poc amach amach píosa beag eile mar tá siad ag buachtaint seilbh amuigh i lár na páirce ach tá siad fós imeacht gearradh leis an bpoc amach san. Sin é an teaictic atá ráite gan aon dabht leis an mbáideoir agus beidh seilbh anois aige Cill Chainnigh ón bpoc saor san anseo. Rófhada amach is dócha chun scaoileadh fé ar taobh na páirce sin mar gaoth imeacht isteach ina aghaidh anso. Ní féidir scaoileadh fé ón áit san anois. An-chuid duine dos na himreoirí imithe chun cinn aige Cill Chainnigh anseo. Tá na comhaireamh is nach mór seachtar acu chun cinn anseo anois acu. Seans anois aige Cill Chainnigh rud éigin a dh'fháilt anseo. An ceann san curtha isteach ansan, beidh leathsheans ar bháide anois anso má ghabhann siad isteach anso agus tarrac déanta ansan, riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir agus, bhuel, beidh seans acu poc saor a dh'fháilt anois ansan. Bhí leathsheans ar bháide acu, beidh Loch Garman is dócha sásta, beidh siad sásta go maith an ceann san a chur thairis an dtrasnán mar bhí seans ar bháide ansan aige Cill Chainnigh agus beidh siad sásta is dócha an pointe seo a ghéilleadh mar bheadh sé sin níos measa fós dá bhfaigheadh siad báide ansan Cill Chainnigh. Seans anois acu an scór seo a dh'aimsiú agus an bearna sin a laghdú. An scaoilfidh sé fé bháide? Ní dhéanfaidh. Bhí sé istigh ina cheann aige i gcomhair píosa beag, gan aon dabht faoi san, ach é curtha thairis an dtrasnán ag Cill Chainnigh anso agus an bearna laghdaithe ansan go dtí cúig phointe anois acu. Seo chugainn anois Regan Treacy. Regan leis an bpoc amach mór millteach atá aige. Cífimid conas a bheidh aige sa darna leath ach an ghaoth taobh thiar de. An ceann san seolta isteach ansan. Cé a gheobhaidh seilbh air seo? An ceann san tite ansan ar an dtalamh. Loch Garman ag féachaint níos fearr as na bisí anso amuigh i lár na páirce gan aon dabht nuair a bhiseann sé ar an dtalamh tá siad níos fearr ach tá Cill Chainnigh níos fearr san aer agus is suimiúil é sin. Loch Garman amach chun cinn arís anso. An maor líne ag rá leis ná scaoil fé, ná scaoil fé, tá tú rófhada amach ón bháide agus féach air sin go bhfuil sé sin buaite thar n-ais acu. Babhta amháin eile, uimhir 15 an fhoireann baile ansan, Corey Byrne Dunbar, cad a thitfidh amach anso? An mbeidh seans aige Murphy seilbh a dh'fháilt ansan? Zach Bay Hammond ag oibriú an-chruaidh chun seilbh a dh'fháilt thar n-ais dá fhoireann. Bhfuil an méid san déanta aige? Clibirt imeacht ar aghaidh anso, an réiteoir sásta go maith leis. Loch Garman ag teacht amach ansan go saoráideach gan aon dabht. Suas leis na fir mhóra ansan, slap mór millteach fachta aige Diarmuid O'Leary ach seilbh fachta thar n-ais ansan aige Conor Foley. Conor Foley, 2 phointe fachta aige Conor go dtí so sa chluiche. Uimhir 6 ar a dhrom aige. Is é ag imirt an-mhaith ar fad. Imeacht leis an taobh clé anois ansan, uimhir 14 ansan. Gearóid Dunne ag imirt amuigh i lár na páirce do Chill Chainnigh gan aon dabht. Ag imirt timpeall lár na páirce tríd seilbh a fháil. Tá Aaron an ceann san seolta isteach ansan is conas a bhfuil sé sin? ag féachaint agus an ceann san imithe ar fóraoil ansan. Is dócha go raibh sé sin róchruaidh ansan chun scaoileadh féig ach é curtha ar fóraoil ansan ag na cuairteoirí. Anois Regan Treacy ag féachaint amach na páirce agus, bhuel, ní féidir leis faic a dhéanamh go fóill mar tá fear sínte ar taobh eile na páirce ansan agus cóir leighis ag teacht isteach ansan anois aige. Tá an physio tar éis teacht isteach leis an buidéal uisce ansan. An buidéal uisce draíochtúil is dócha atá in úsáid thall ansan aige. Cífimid anois an mbeidh an mbeidh aon mhaitheas sa bhuidéal uisce draíochtúil atá aige thall ansan. Féachaint ar an scór is 2 neomat anois dtí leath am is is dócha go n-imreoidh an réiteoir cúpla neomat eile. An fhoireann baile 5 phointe chun cinn. Iad sásta go maith leis sin mar tá an ghaoth taobh thiar dóibh is tá a fhios acusan imeacht isteach sa darna leath go mbeidh sé sin ag teastáil uathu. Anois Treacy leis an bpoc amach agus an t-aicsean ag leanúint ar aghaidh anseo. Suas leo arís anseo cé a gheobhaidh seilbh air seo. An-chuid daoine thiar ansan agus an ceann san caillte 3 bhabhta i ndiaidh a chéile ansan ag na cuairteoirí. Seans aige Loch Garman rud éigin a dh'fháilt as an imirt anseo. An réiteoir sásta go maith, níor thit faic amach ansan. Ní raibh aon coiscéimeanna sa bhreis tógtha ansan acu. Cóngarach chomh maith don dtaobh líne anois anseo. Cad a thitfidh amach anseo? Cian Ó Tuama, Cian, cad a thitfidh amach ansan? Maor líne amach suas leis an brat. Níl an brat curtha in aon treo in aon chor aige. Tá sé leis an brat istigh ina láimh ansan aige agus, bhuel, liathróid dos na cuairteoirí is ea é. An-chuid daoine ag liúdigh agus ag béicigh timpeall orainn anois anseo agus an t-aicsean Ag téamh suas gan aon dabht, is tá a fhios aige, tá a fhios aige, tá a fhios aige Loch Garman go mbeidh sé seo cóngarach sa darna leath mar gheobhaidh Cill Chainnigh cúpla scór leis an ghaoth sin anois. Seo chugainn anois uimhir 14 ansan don fhoireann baile, Séimí O'Hagan os ár gcomhair anseo amach. An-chuid daoine ag béicigh ansan gur chuaigh sé sin, bhfuil siad ag lorg poc saor ansan ach is cuma mar tá an t-aicsean ag leanúint ar aghaidh. Seo chugainn anois Corey Byrne Dunbar, Corey Dunbar sínte ar an dtalamh ansan agus gach éinne sa seastán nach mór amuigh ar an bpáirc anseo agus, bhuel, poc saor géillte ansan ag Cill Chainnigh. Beidh seans anois aige. Cian Byrne, captaen na foirne. Tá mé ag comhaireamh suas na scóranna a fuair Cian anseo sa chéad leath. Tá sé ag imirt go hiontach ar fad dóibh. Tá 5 phointe fachta aige Cian go dtí so agus gan aon dabht iarracht mór millteach ón dtaobh líne. Sin é an ceann a phiocas féinig amach mar ceann dos na buaicphointí anseo sa chéad leath. Iarracht mór millteach ansan ón dtaobh líne ag an fear óg. Seans anois aige Cian an bearna sin arís a chur suas dtí sé phointe anseo. Beidh siad ana-shásta leis sin imeacht isteach ag leath am má féidir leo an méid sin a choimeád agus seans anois aige imeacht trasna ansan agus iarracht mór millteach déanta ansan aige. Brat bán eile curtha in airde aige Cian Byrne, laoch na himeartha go dtí so sa chéad leath, níl aon dabht faoi san. Cífimid conas cad a thitfidh amach sa darna leath. Ag féachaint ar an gclog anois, 30 nóimeat caite anso agus an réiteoir cad a chuirfidh sé leis? Cuirfidh sé cúpla nóimeat gan aon dabht mar bhí cúpla babhta ansan go raibh cóir leighis ag teastáil is bhí cúpla duine sínte ar an dtalamh is Loch Garman ag triail scór eile a dh'fháilt anois roimis leath am agus iarracht san curtha isteach ansan agus an-bhlocáil déanta ag Cill Chainnigh. An raibh poc saor ansan? Ní dúirt sé faic. Ach trasna anso Zach Bay Hammond. Bí cúramach leis anois, ní féidir an tseilbh a chailleadh siar ansan agus an dhá láimh sínte amach ag an réiteoir agus leis sin tá leath am sroiste anso againn i bPáirc Chadwicks anso i Loch Garman agus sé an fhoireann baile atá compordach go maith sa chéad leath Leis an ghaoth, gan aon dabht faoi san, sé phointe chun cinn anois anso sa chéad leath. Sé Cian Byrne is dócha an fear a sheas amach sa chéad leath. Bhí sé ag imirt go hiontach ar fad dóibh agus cífimid conas a bheidh sa darna leath. Téir isteach is bíodh cupán tae deas anois agaibh ag baile mar tá sé an-fhuar anso agus bíodh cupán tae agaibh agus bí linn don darna leath. Let's go boys, let's go! Cill Chainnigh ansan, an-bhlocáil déanta ansan, beidh deis aige Loch Garman anois rud éigin a dhéanamh anso agus an-bhlocáil agus an scór sin aimsithe ansan aige Corey Byrne Dunbar. Bhí sé sin tuillte aige, an-iarracht ar fad. Go maith an ceann san a dh'fháilt ón báideoir. Seans anois aige Cill Chainnigh imeacht ar an ionsaí agus iad ag féachaint trasna na páirce ansan. Sin iarracht imeacht isteach ansan agus cuma mór millteach air sin. Sin iarracht an-mhaith ar fad acu. Arís, an-chuid daoine thiar ag Loch Garman agus Cill Chainnigh amach i gcomhair báidí anseo a bhfuil, n'fheadar fós, agus Billy Drennan agus Billy Drennan ag fáilt na scóranna ar fad anseo sa chéad ag Cill Chainnigh agus amach trasna na páirce fear na bróga bána arís anseo agus seilbh ina láimh ansan aige is é ag scaoileadh féig ansan uimhir 14 Gearóid Dunne agus é sin ag féachaint an-mhaith ar fad ag teacht isteach ansan. Cosantóirí san áit ceart ansan acu. Seo chugainn anois Cian Byrne, ceann san, ó, ana-dheas ar fad, tá sé sin ag féachaint go hiontach ar fad, bhuel féach ar sin mar scór ag an t-ógánach, bhuel sin é an scór, is lámh in airde ag an réiteoir babhta amháin eile, fear sínte thiar ansan is ní dúirt an réiteoir aon rud arís babhta amháin eile, seans anois ag Conor Foley agus Conor Foley leis an sprioc aimsithe ansan aige Foley agus sin scór. Agus an ceann san curtha isteach i dtreo lár na páirce ansan aige, beidh seans anois ag Oisín Pepper scaoileadh fé ón dtaobh clé, an ceann san imeacht isteach agus an béic ag teacht ón taobh anseo in aice liom ag rá liomsa go bhfuil sé sin ina páirc ansan dainséarach go maith ansan faoi shleacht fachta istigh ansan aige, bhí sé sin dainséarach. Cad a thitfidh amach anso? Báideoir ag féachaint chun cinn agus scór eile fachta aige Loch Garman. Bhuel, tá siad imithe chun cinn anois ar fad. Liam Shacman trasna na páirce, pas láimhe dtí Cian Byrne. Cian, captaen na foirne, ag scaoileadh fé nach mór amuigh i lár na páirce agus brat bán eile imithe in airde anso. Féach sin teacht amach leis babhta amháin eile. Seo chugainn anois Foley, Conor Foley ag scaoileadh fé. Bhuel, chaith sé an scór seo. Féach ar sin! Féach ar sin mar iarracht aige Conor Foley. Bhuel, seo an fear anois. Luke amach de tríd anso, pas láimhe trasna. Beidh seans anois acu scór a fháilt ansan. Beidh deis ar bháide ag Liam Shacman, ní bheidh, agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán. B'fhéidir Luke Walsh a bhí ann i ndeireadh. Agus an fhéachaint anois anso air. Is é ag cromadh síos, is é ag féachaint ar na báidí. Ceann san seolta isteach íseal go maith agus cóir na gaoithe taobh thiar de ach is cuma mar Cian Byrne sásta scór a. lash that competition off now. Fáilte thar n-ais anseo go dtí Páirc Chadwicks i Loch Garman agus ag féachaint ar an darna leath, beidh an tarna leath an-mhaith anois anseo againn mar an fhoireann baile imithe chun cinn sa chéad leath, sé phointe chun cinn curtha in airde ansan acu Agus, bhuel, na cuairteoirí, leis an ghaoth taobh thiar dóibh sa darna leath, beidh siad ag súil teacht aniar a dhéanamh anseo agus an bua a thógaint leo. Gach aon rud socraithe anois anseo, féachaint amach ar an bpáirc, rudaí ag féachaint an-mhaith arís ag an réiteoir. Gach aon rud socraithe an-thapaidh acu sa darna leath anseo agus Cill Chainnigh ag imeacht ar an ionsaí, an ceann san seolta isteach sa líne lánthosach anois acu. Caithfidh seilbh a dh'fháilt anseo, beidh sé dainséarach dos na cosantóirí thiar ansan sa darna leath leis an gaoth ag teacht síos orthu. Dara Keogh ag oibriú cruaidh ach seilbh anois aige Cill Chainnigh agus iad ag imeacht tríd na línte, beidh seans ar bháide acu agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán, bhí sé sásta go maith. An ceann san a chur thairis an dtrasnán. Bhí leathsheans ar bháide ansan acu. Bhí leathsheans ar bháide ag Cill Chainnigh ansan ach thógadar an pointe chun iad fhéinig a socrú síos isteach sa darna leath. Seo chugainn anois Tracy leis an bpoc amach. Amach fada leis an gceann san amuigh i lár na páirce. Doyle imeacht in airde babhta amháin eile. Seilbh cóngarach don dtaobh líne anso agus an ceann san sleap fachta ansan ag uimhir 10 ansan Murphy ach an maor líne sásta go raibh sé sin imithe thairis an líne ansan agus ag féachaint siar ar an scór deireanach ansan b'é Drennan a fuair an ceann san do Chill Chainnigh agus an scór aimsithe ansan aige. Cóngarach don dtaobh líne anois anseo, in aice leis an áit go dtagann na himreoirí amach agus an ceann san an pháirc, bhfuil cinnte anois ansan go bhfuil sé fliuch agus go bhfuil marc ar an bpáirc tar éis an imirt deireanach ansan. Deacair go maith dos na himreoirí imirt sna coinníollacha atá agus é chomh fuar dóibh agus an ceann san tógtha an dtaobh líne, ceann maith tógtha ansan ag Byrne babhta amháin eile. Cill Chainnigh ag imeacht i dtreo an seilbh a dh'fháilt thar n-ais anseo. Seo chugainn fear amháin atá ag imirt an-mhaith dóibh. Níl aon dabht faoi san. Cillian Doyle, níl siad ag buachtaint ach tá an fear óg sin ag imirt an-mhaith dá fhoireann ansan. An-ghreamú déanta aige. Seachman ansan trasna na páirce. Dara Carley, Dara an-chliste nuair a fhaigheann sé an seilbh. Creidiúint a thabhairt do Dara tráthnóna. Tá sé ag imeacht an-mhaith ar fad nuair a fhaigheann sé seilbh ar an sliotar. An ceann san curtha isteach ansan i dtreo an líne lánthosach dainséarach atá ag Loch Garman. Ceann san buaite thar n-ais ag Cill Chainnigh, glanta amach ansan acu. Tiocfaidh sé seo anois isteach anso go dtí Billy Drennan. Billy ag imirt an-mhaith dá fhoireann tráthnóna agus anois cuirfidh sé an ceann san isteach seasta nach mór i lár na páirce agus cuma air sin go bhfuil sé sin imithe thairis an dtrasnán ansan agus an sprioc aimsithe ansan aige Drennan. Tá an fear seo ag imirt go hiontach ar fad. Taobh amháin na páirce tá Corey Cian Byrne ag imirt an-mhaith ar fad agus an taobh eile tá Billy Drennan ag imirt an-mhaith ar fad. Amuigh i lár na páirce babhta amháin eile, Cill Chainnigh ag imeacht i dtreo anois an triail teacht aniar agus tús a chur leis. Ceithre phointe chun deiridh agus an tarna leath imithe anseo agus an tarna leath tosnaithe agus an ceann san ag féachaint ansan go bhfuil sí sin imithe ar fóraoil agus rud amháin a thit amach sa chéad leath ná go raibh na hiarrachtaí sin imeacht ar fóraoil don fhoireann baile ansan, Loch Garman, nuair a bhíodar ag imirt leis an ghaoth agus an arís agus ag féachaint amach ar sin go bhfuil na hiarrachtaí sin imeacht ar fóraoil anois dos na cuairteoirí agus an ghaoth ag tabhairt trioblóid don dá fhoireann. Amuigh i lár na páirce babhta amháin eile. Seilbh ag Loch Garman. Diarmuid O'Leary, Diarmuid cóngarach don dtaobh líne, an-húcáil déanta ansan acu agus an ceann san ní dúirt an maor líne faic is é ag féachaint go géar ansan ar cad a thit amach an réiteoir. Níl sé ag rá aon rud anois anseo againn agus coimhlint agus clibirt ansan go maith ansan agus an réiteoir sásta. Bhuel, caithfear rud éigin a dhéanamh anois chun an imirt a chur ar aghaidh arís is é ag rá leis na himreoirí seasamh siar mar tá sé chun an ceann san a chaitheamh isteach anois. I dtreo na himreoirí agus cé a gheobhaidh seilbh anois seo Cill Chainnigh ag triail an teacht aniar sin a dhéanamh agus bhí súm sa drom ansan ní dúirt an réiteoir aon rud in aon chor. Pas láimhe tugtha ansan ar nós stíl na peile ansan. Step mór millteach agus dhá step mór millteach curtha isteach ansan acu. An-chuid dos na himreoirí sínte ar an dtalamh. Cúpla sonc curtha isteach ansan ag fear lár na páirce ansan Cill Chainnigh ansan Diarmuid O'Leary agus beirt acu anso ag imeacht lena chéile cóngarach don dtaobh líne anois anso agus an maor líne seasta istigh ina lár. Níl siad sásta leis seo in aon chor. Ag féachaint amach ansan bhí cúpla dos na himreoirí do Loch Garman sínte ar an dtalamh agus tháinig cúpla sleap déanach isteach ansan, an-chuid dos na himreoirí ag leanúint isteach ansan agus an maor ag féachaint amach ansan chun labhairt leis an réiteoir mar caithfear rud éigin a dhéanamh tar éis an méid san agus é ag rá leis na himreoirí bailigh, ní theastaíonn uaim labhairt libh, ag rá leis na himreoirí seasamh siar, an cóir leighis tar éis teacht isteach anseo, tá. Uimhir 2 ansan den fhoireann baile. Tá sé sin Cian Ó Tuama ansan, Cian, agus níl an clogad in aon chor ar Cian go fóill. An maor foirne ansan den fhoireann baile, imeacht ag caint leis an réiteoir. An réiteoir, bhfuil sé chun aicsean a thógaint ansan? Níl. Is é imeacht ag caint leis an maor. Cífimid cad a thitfidh amach anois ansan. Na himreoirí fós ag stracadh a chéile ar taobh eile na páirce agus ní deas é sin a fheiscint ach is dócha go bhfuil féar idir na foirne seo. Imeacht ag caint anois anso. Tá sé ag lorg duine ón fhoireann baile anseo, an réiteoir, cad a thabharfaidh sé anseo? Táimid ag faire cén saghas cárta a bheidh anseo againn nó an mbeidh cárta anseo againn. Is é ag caint ansan le Diarmuid O'Leary agus Luke Murphy. Bhuel, déarfaidh mé rud amháin, beidh an fhoireann baile i dtrioblóid má chuirtear Luke Murphy ón bpáirc mar tá sé ag imirt an-mhaith dóibh ar fad. Is é ag imeacht ag caint anois anseo, an réiteoir ag rá is dócha gan an t-aicsean sin a thabhairt libh go dtí an pháirc agus leanúint ar aghaidh agus tá cluiche an-mhaith go dtí so feicthe againn. Is é ag rá leis na himreoirí leanúint ar aghaidh leis an t-aicsean agus táimid ag imeacht chun cinn píosa beag eile anois anseo agus an réiteoir sásta go raibh sonc ansan agus bhuel, dhá láimh curtha suas ansan aige Murphy agus é breá sásta leis an méid go bhfuil aimsithe ansan aige. Seilbh aige Diarmuid O'Leary. Bhfuil Diarmuid chun an ceann seo a thógaint? Níl, tá sé ag tabhairt an ceann seo go dtí Conor Foley, fear a fuair dhá phointe sa chéad leath. Conor, bhí sé ag imirt an-mhaith sa chéad leath, fuair sé dhá phointe inspioráideach ansan agus uimhir a sé ar a dhroim aige. An gheobhaidh sé an tríú ceann is dócha isteach sa ghaoth? Is dócha go raibh sé sin rófhada chun scaoileadh fé. An ceann san imithe isteach dtí'n líne lántosach dainséarach. Féachaint chun cinn anseo, cé a gheobhaidh seilbh air seo? Bhí seans anois acu. Seo chugainn anois uimhir 12 ansan, JJ Tamley, JJ ag scaoileadh an ceann san isteach. Titfidh sé sin istigh i mbéal an bháide. Beidh sé seo ana-dhainséarach ar fad. Cé a gheobhaidh seilbh air seo? An mbeidh deis aige an báide? Agus an méid san déanta aige Loch Garman aige san fhoireann baile. B'é Murphy a bhí istigh ansan ag deireadh na himeartha. Tá mé ag faire go dtí go gcasfaidh sé timpeall. Cé ansan a d'aimsigh an báide sin? Beidh sé sin tábhachtach dóibh. B'é Cian Byrne a bhí ann an babhta san. Babhta amháin eile bhí Cian Byrne istigh i lár an imirt ansan agus báide fachta ag an fhoireann baile. Beidh sé sin luachmhar fós. Ag féachaint leis an teacht aniar a dhéanamh Cill Chainnigh, bhuel, tá bearna anois oscailte suas arís aige Loch Garman agus iad ag féachaint níos fearr gan aon agus ag féachaint ar anois cad a thitfidh amach. Cill Chainnigh breá cóngarach don dtaobhlíne ansan, an ceann san curtha i bhfearas ansan acu. Caithfidh siad a bheith cúramach anois chun seilbh a dh'fháilt. Ansan, Loch Garman ag glanadh an ceann san. Loch Garman ana-shásta anois leis an báide sin. Socróidh sé sin síos na himreoirí anois ag imirt isteach sa ghaoth. Báide isteach sa ghaoth is ana-luachmhar gan aon dabht in gach aon cluiche. Stracadh é chun talún ansan, ní dúirt an réiteoir aon rud ansan. Cill Chainnigh ag imeacht ar an ionsaí anois anso agus ag féachaint chun cinn. An mbeidh deis acu scór a dh'fháilt anso? Ana-húcáil déanta ansan acu agus an ceann san agus an réiteoir ní raibh sé sásta in aon chor leis sin. Bhí húcáil ana-mhaith déanta ansan cheapas féinig ag Cian Byrne ach is cuma mar sin é an cinneadh atá déanta ag an réiteoir ná go mbeidh seans ag Cill Chainnigh scaoileadh fés an gceann seo, beidh agus an bearna sin a laghdú píosa beag eile. 1-12 anois go dtí 8 bpointe curtha suas ag Cill Chainnigh. Nach mór 7 nóiméad caite isteach sa darna leath. Seo chugainn Drennan babhta amháin eile agus an sprioc aimsithe aige Billy Drennan. Billy ag imirt an-mhaith dá fhoireann. Bhí sé sin ag teastáil ó Chill Chainnigh mar freagra don bháide sin a fuair Loch Garman. Seo chugainn anois Regan Treacy leis an bpoc amach amuigh i lár na páirce arís. Seo chugainn Doyle arís féach air sin. Sin is dócha an cúigiú greamú atá déanta aige Doyle amuigh i lár na páirce agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán aige Doyle. Tá sé sin ag imirt go hiontach ar fad dá fhoireann amuigh i lár na páirce agus san aer. Ag imirt go hiontach ar fad agus bhí an scór sin tuillte ansan ag an t-ógánach mar tá sé ag imirt go hiontach dóibh agus gach aon liathróid san aer buaite amuigh i lár na páirce aige go dtí so sa chluiche seo. Loch Garman anois ag triail freagra a thabhairt ar an dhá scór atá fachta aige Cill Chainnigh in aice lena chéile anso. Loch Garman ag imeacht ar an ionsaí, uimhir 12 ansan ag scaoileadh fés na pollaí. JJ Tamley, an bhfuil an sprioc aimsithe aige? Níl agus an maor cúil ag rá linn ansan go bhfuil sé sin imithe ar fóraoil. Bhí sé sin cóngarach go maith don bpolla ansan ach an ceann san caillte ansan aige Loch Garman. Seo chugainn anois Cill Chainnigh ag imeacht ar an ionsaí cruinn díreach. Cé a gheobhaidh seilbh air seo? Beidh seans acu gearradh siar anso. Uimhir 13 ansan ag imeacht i dtreo an tsliotair ansan Harry Shine. Cé a gheobhaidh seilbh? Ana thábhachtach anseo seilbh a dh'fháilt anso. Má fhaigheann Cill Chainnigh seans in aon chor agus gheobhaidh siad spás anso, scaoilfidh siad fé. Beidh seans anois acu. Seo chugainn uimhir 13, Harry Shine. An bhfuil Harry cruinn leis an iarracht san agus an maor le rá linn bhuel níl an ceann san imithe ar fóraoil agus cúpla duine ag béicigh anois anso go bhfuil an brat bán imithe in airde ag fear amháin agus an maor líne ar an dtaobh eile a rá linn go bhfuil sé sin imithe ar fóraoil. Cífimid anois cad a thitfidh amach. An báideoir, gan aon dabht, déarfaidh an báideoir linn go bhfuil sé sin imithe ar fóraoil ach ní féidir aon rud a thógaint ón báideoir mar Deireadh siad i gcónaí é sin, an réiteoir ag imeacht isteach ag caint leo agus bhfuil sé ag imeacht ag scríobh an scór agus an brat bán imithe in airde an babhta amháin eile. Scór eile fachta aige sna cuairteoirí anseo agus beidh athrú anois anseo againn teacht isteach do Chill Chainnigh. Tá uimhir a 20 ansan. Táim ag féachaint ar an gclár anseo. Cillian Carey. Cillian ag teacht isteach agus táim ag faire cé a bhfuil ag fágaint na páirce. Níl éinne tar éis fágaint go fóill. Táim ag féachaint istigh ansan, b'é uimhir 15, Joe Fitzpatrick atá ag teacht amach agus tá Cillian Carey tar éis teacht isteach ansan. Beidh Cillian ag imeacht isteach sa líne lántosach agus Cill Chainnigh ceithre phointe chun deiridh agus iad ag lorg scóranna anois ansan. Tá duine dos na tosaithe a bhí ar an dtaobhlíne tar éis teacht isteach dóibh, Cillian Carey. Loch Garman le seilbh amuigh i lár na páirce is Loch Garman siolta seo anois anso chun cinn agus iad ag féachaint ar aghaidh cúpla scór a dh'fháilt agus an bearna sin a dh'osclú suas arís. Deich nóimeataí caite agus ní fada uainn anois an sos uisce agus cífimid conas a thitfidh amach tar éis an sos uisce mar. Nach mór gach aon cluiche go dtí so i mbliana bíonn t-athrú ann tar éis an sos uisce. Seo chugainn an fear mór millteach ansan. Bhí sé ag triail húcáil a dhéanamh ansan agus an réiteoir sásta go raibh slap tugtha istigh ansan aige agus pé Billy Reid a bhí ag imeacht ar an ionsaí ansan. Billy, fear mór ard, ag imeacht ar an ionsaí ansan agus, bhuel, tarraicthe síos ansan. An réiteoir ag imeacht isteach ag caint le uimhir 9 ansan. B'é Diarmuid O'Leary atá ansan is é ag imeacht ag caint, beidh cárta de shaghas éigint anois anseo againn, ceapaim féinig, is dócha go mbeidh cárta buí a bheidh ann agus sea. Agus Cillian Carey díreach tar éis a bheith ainmnithe ansan mar an fear a tháinig isteach ansan sa chúinne do Joe. Beidh seans aige Billy Drennan anois scór eile a dh'fháilt anseo, Billy an-chruinn ós na pocanna saora go dtí so sa chluiche seo. Billy anois leis an gaoth taobh thiar de Billy ag scaoileadh fén gceann san is é íseal go maith titfidh sé sin istigh i mbéal an bháide ina dhéanamh agus an ceann san imithe ar fóraoil agus sin sin seans caillte ansan aige Cill Chainnigh ní bheidh siad róshásta leis sin. Fear sínte anois anso agus maor leighis imithe isteach ansan agus an cóir leighis ag teacht isteach do dhuine dos na himreoirí ansan den fhoireann baile ansan Dara Carley cóir leighis ansan fachta aige Dara agus leanóimid ar aghaidh leis an t-aicsean ar taobh eile na páirce. Clibirt eile ansan againn, rud éigin a bhí ar an dteilifís aréir nuair a bhí Cúige Mumhan ag imirt agus seo chugainn anois Loch Garman agus Cill Chainnigh ag titim siar agus an ceann san seolta isteach ansan agus bhfuil sin ag féachaint níos fearr, an brat bán imithe in airde babhta amháin eile. Tá an teacht aniar anois anseo againn. 3 phointe chun cinn atá Loch Garman. 10 neomataí ar an gclog againn. Ag féachaint amach ansan, b'é Liam Cathal Byrne a fuair an ceann san. Agus, bhuel, caithfidh an réiteoir rud éigin a dhéanamh anois mar tá an t-imreoir seo sínte le cúpla neomat anuas. Tá sé i dtrioblóid anseo. Is dóigh liom féinig go bhfuil gearradh éigin ar a cheann aige. An maor líne ag imeacht isteach ag caint leis an réiteoir, rud éigin le rá ansan aige. Ní dóigh liom féinig gur thit amach, gur thit aon rud salach amach ansan ach is dócha just slap nó bang a fuair sé agus é ag imirt ansan. Sé uimhir 7 ansan don fhoireann baile, Dara Carley. Bhí Dara sínte ansan tamaillín beag ó shin, is é sínte arís, is é seasta anois agus ag súil go mbeidh sé ag súil leanúint ar aghaidh leis an t-aicsean. Seo chugainn Tracy anois leis an bpoc amach. Tracy amach fada leis an gceann san, poc amach mór millteach ag an t-ógánach sin. Cé a gheobhaidh seilbh amuigh i lár na páirce? B'é Doyle a bhí ann babhta amháin eile, ní hea. Teacht chun cinn anois anseo. Seans aige Cill Chainnigh rud éigin a dh'fháilt anseo. Cathal Byrne, Fuair Cathal scór tamaillín beag ó shin, bhfuil sé chun ceann eile a dh'fháilt anseo? Déarfaidh an lucht leanta taobh liom anseo go bhfuil sé sin imithe thairis an dtrasnán aige Byrne babhta amháin eile agus tá an teacht aniar ag teacht anseo. Tá an ghaoth taobh thiar dóibh, Loch Garman. Bhí an báide sin luachmhar, féach anois ar chlár an scóir, 1-12 le 13 phointe. Beidh an báide sin luachmhar, an mbeidh sé sin luachmhar fós? An poc amach curtha amú ansan ag Loch Garman agus an ceann san glanta suas ansan. Babhta amháin eile aige Diarmuid O'Leary. Diarmuid ag imirt go maith. Caithfear é sin a rá gan aon dabht, tá sé ag imirt go maith don fhoireann baile anso. Loch Garman ag imeacht tríd na línte. Seo chugainn anois iad. Ag féachaint chun cinn. Denis Walsh amach trasna na páirce babhta amháin eile. Caithfidh siad rud éigin a dhéanamh anso. Féachaint chun cinn. Caithfidh siad seans a thógaint anso. B'é Byrne a bhí amuigh i lár na páirce babhta amháin eile. Nach mór 50 méadar amach ón bháide, bhfuil sé cruinn? Tá sé cruinn! Babhta amháin eile aige Cian Byrne, captaen an fhoireann anseo. Scór eile fachta aige Loch Garman. Beidh sé sin luachmhar dóibh gan aon dabht isteach sa ghaoth. Gach aon scór luachmhar anseo tráthnóna. Trasna na páirce anois leis an báideoir. Ceann san curtha síos ansan. Cé a gheobhaidh seilbh air seo? Cill Chainnigh an-dhainséarach nuair a fhaigheann siad seilbh timpeall na páirce agus iad ag faire scór éigin a dh'fháilt, báide a dh'fháilt nó rud éigin. Is iad ag imirt go maith. Sa darna leath anso, Loch Garman ag súil seilbh a dh'fháilt anso trasna na páirce. Dara Carley tar éis teacht chuige fhéinig ansan, uimhir 9 ansan, Diarmuid O'Leary. Diarmuid, an-chuid de sheilbh fachta aige Diarmuid. Tá sé seo ag imirt go hiontach don fhoireann baile agus é thar sin mar húcáil déanta ansan. Zach Bay Hammond ag teacht isteach le gualainn ansan. Lucht leanta seasta taobh liom anso, ag béicigh agus ag liúdaigh agus gach éinne téite suas leis an t-aicsean atá ag titim amach anso tráthnóna. Uimhir 13 ansan don fhoireann baile, Luke Roche agus Luke ag fáilt slap ansan is é sínte ar an dtalamh. Babhta amháin eile Cill Chainnigh ag teacht amach le seo. Seo chugainn an fear mór a bhí luaite agam sa chéad leath, Lacey, amach tríd na línte anso. Bhí an t-ádh leis ansan go raibh duine de na comhleacaithe trasna na páirce ansan uaidh. Seo chugainn arís iad. Babhta amháin eile Cill Chainnigh ag féachaint ana-dhainséarach sa darna leath agus iad ag téamh suas go hiontach anso. Beidh seilbh anois acu. Is iad ag gearradh tríd. Beidh seans ar bháide anois aige. Gearóid Dunne ag gearradh tríd anso. Beidh seans trasna na páirce anso. Beidh seans ar bháide acu agus sábháilt eile. Bhfuil sé sin imithe isteach? Níl. Ana-shábháilt déanta babhta amháin eile ansan. Ag an báideoir Regan Tracey, bhí seans aige ar bháide ansan aige Harry Shine. Agus, bhuel, féach ar sin, sin é an tarna sábháilt atá déanta ag an báideoir don fhoireann bhaile. Regan Tracey istigh sa bháide le Loch Garman ag teacht ansan i gcabhair dá fhoireann mar bhí Harry Shine tar éis gearradh, gearraithe isteach ansan, tar éis obair an-mhaith déanta aige Gearóid Dunne. Agus, bhuel, féach air sin, bhí riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir agus creidiúint a thabhairt don réiteoir, tá sé ag déanamh an-mhaith leis riail an bhuntáiste tráthnóna. An scaoilfidh sé fé bháide anso? Ní dhéanfaidh, an ceann san curtha thairis an dtrasnán aige Drennan babhta amháin eile. Tá Drennan agus Cian Byrne ag fáilt na scóranna ar fad dóibh anso amuigh ar Pháirc Chadwicks tráthnóna. Regan Treacy anois leis an bpoc amach agus Loch Garman fós chun cinn anso. Ní féidir le ní féidir le Cill Chainnigh dul chun cinn sa chluiche seo. Tá Loch Garman chun cinn fós chun cinn anseo acu. Seans anois aige Cill Chainnigh cóngarach don dtaobhlíne ar taobh eile na páirce ansin ní dúirt an réiteoir aon rud ansin bhí sé sin cóngarach go maith go raibh poc saor ansin ach seans aige Cill Chainnigh trasna na páirce agus an-bhlocáil déanta ansin aige imirt an-shlach anois le cúpla soicind anuas cé a gheobhaidh seilbh ar seo Loch Garman siad fanacht chun cinn. Trasna na páirce ar aghaidh Cill Chainnigh leis seo, níl aon dabht faoi seo chugainn an fear mór atá ag imirt ansan sa líne leathchúil ansan, Liam Lacey. Liam ag féachaint trasna na páirce, an ceann san curtha i bhfearas anois ansan aige, cé a gheobhaidh seilbh air seo? Uimhir 13 ansan, Harry Shine, siad seilbh a dh'fháilt. Cad a thitfidh amach anso? Billy Reid, cad a dhéanfaidh Billy leis seo? Agus ana-shaothar sin mar cosaint aige Loch Garman. Is iad ag imirt ana-mhaith thiar ansan, is é díreach ráite agam agus seilbh fachta thar n-ais aige Gearóid Dunne, Gearóid ar an dtalamh ansan, cúpla duine ag stracadh agus ag tarraingt ansan, an réiteoir sásta go maith go bhfuil gach aon rud i gceart ansan, seilbh fachta thar n-ais aige fear lár na páirce ansan, Oisín Pepper, Oisín trasna na páirce go dtí O'Leary babhta amháin eile, Diarmuid O'Leary imeacht ar an ionsaí, Diarmuid ag imirt go hiontach dá fhoireann tráthnóna. Agus an ceann san caillte ansan aige seo chugainn Lacey, Lacey ag cur an ceann san i bhfearas agus slap mór millteach den sliotar buailte ansan aige ach féach air sin níl éinne thiar ansan ag Cill Chainnigh ar an-chuid daoine ag Loch Garman suite siar ag faire an briseadh a dh'fháilt agus an ceann san caillte arís babhta amháin eile agus bhí sé luaite agam go bhfuil an imirt tar éis imeacht cuíosach salach le tamaillín anuas na himreoirí is dócha go bhfuil na neirbhíseach is dócha píosa beag sa chluiche so mar cúpla imreoir ag imirt den chéad uair dá chontae. An bróig curtha leis an gceann san amuigh i lár na páirce Oisín Peppers an iarracht san scaoilte isteach ansan ag Cill Chainnigh agus an brat bán imithe in airde babhta amháin eile trasna na páirce. Tá ag faire leis an fear céanna leis an clogad san Billy Drennan. Tá Billy ag imirt an-mhaith dá fhoireann tráthnóna agus leis sin tá an briseadh uisce tar éis teacht anseo. Seans anois agam labhairt faoi an chomórtas atá ar bun ag Electric Ireland i mbliana. Tá Electric Ireland ag lorg ainmneacha d'aon imreoir mionúir a thug cabhair timpeall a dúthaí féin i rith am an choróinvíreas agus an dianghlasáil. Is féidir dul go dtí www. lectricireland.ie slash tosaigh minor awards agus na hainmneacha a chur ansan chun go bhfaighidís aitheantas ó Electric Ireland. Ana-chomórtas is ea é sin agus ana-chreidiúint do príomh-urraithe an chomórtais seo, Electric Ireland. Agus ag faire anois an réiteoir. Bhuel, sos uisce buailte anois anseo linn, 15 nóiméad fágtha sa chluiche seo agus Cill Chainnigh chun deiridh le pointe amháin. Tá mé ag féachaint ar chlár an scóir, 1-13 le 0-15. An-chuid dos na scóranna atá aimsithe ansan ag Cian Byrne don fhoireann baile. Ag féachaint amach ansan dos na cuairteoirí, Billy Drennan atá i lár gach aon rud a théann go maith dóibh agus an báide is dócha fachta tráthnóna ansan aige Cian Byrne chomh maith. É ag imirt go hiontach agus an réiteoir ag cur an feadóg anso in úsáid mar níl uainn anois ach 15 nóimeat eile agus cífimid cé a bheidh ag baint amach áit i gcluiche ceannais Craobh Laighean agus gan aon dabht, bhuel, siad Loch Garman a bhuaigh an chomórtas seo anuraidh. Bhuadar Craobh Mionúr agus Craobh Sinsear anseo i gCraobh Laighean anuraidh agus Cill Chainnigh is dócha na seaimpíní a bhíonn ag buachtaint an chraobh seo nach mór gach aon bliain. Tá 53 Craobh Mionúr Laighean buaite acu i rith na blianta agus iad ag súil ceann eile a dh'fháilt i mbliana. Beidh fhios againn anois i gceann tamaillín beag cé bheidh i gcluiche ceannais Craobh Mionúr Laighean i mbliana. Gach aon rud ar tí tosnú arís anseo, an réiteoir sásta an lámh in airde aige agus an feadóg séidte. 15 nóimeat an t-aicsean anois fágtha anseo againn, níl eatarthu ach pointe amháin ar chlár an scóir agus titfidh rud éigin amach anseo, níl aon dabht faoi. Briseadh amuigh i lár na páirce babhta amháin eile. Cé a gheobhaidh seilbh air seo? Cill Chainnigh ag déanamh an-mhaith ar na brisí sin. Bhí sé sin cuíosach ard, ní dúirt an réiteoir faic ach éirigh ón dtalamh ansan a dúirt sé leis an imreoir agus pas curtha trasna ansan agus an láimh curtha in airde ag an réiteoir go bhfuil Poc saor géillte ansan ag Loch Garman. Beidh seans anois aige Cill Chainnigh scór a dh'fháilt anseo leis an gaoth taobh thiar dóibh. Beidh siad ag súil an ceann san a chur thairis an dtrasnán. Beidh Drennan a bheidh ann babhta amháin eile. Billy Drennan ag imirt ana-mhaith ansan dos na cuairteoirí. Ana-chruinn as na pocanna saora so. Chaill sé ceann cúpla nóimeat ó shin ach is cuma san mar tá scór mór millteach curtha suas ag an t-ógánach a bhíonn ag imirt timpeall amuigh i lár na páirce. Uimhir 10 ar a dhrom aige ach is féidir é a fheiscint timpeall ar fud na páirce ar fad. Seans aige Billy anois an ceann sin a chur chun cinn agus cuma air sin go bhfuil sé an sprioc sin aimsithe aige, an maor cúil ag rith trasna an bháid ansan agus deir sé sin linn go bhfuil an sprioc aimsithe aige Billy Drennan babhta amháin eile agus an lucht leanta anois, an dhá fhoireann anseo, siad an dhá fhoireann a ghríosadh agus inspioráid éigin a thabhairt dóibh. Amuigh i lár na páirce babhta amháin eile, seilbh fachta thar n-ais. Beidh Loch Garman atá i bhfeighil an liathróid anois. Bhíodar i bhfeighil an liathróid ach an ceann sin caillte acu. Luas a chur isteach san imirt anois ag Cill Chainnigh agus an-dhainséarach anseo. Cad a thitfidh amach? Is iad ag féachaint chun cinn agus an ceann sin bhfuil sé buaite thar n-ais aige Loch Garman. Níl gach aon seilbh anois tábhachtach agus na nóimeataí ag imeacht isteach orainn. Seilbh ar an dtalamh, réiteoir, níl sé ag rá faic linn anseo. Cad a thitfidh amach anseo? Tá mé ag féachaint síos ar an bainisteoir, an fhoireann, na cuairteoirí anseo ag béicigh isteach ag rá le dos na tosaithe téir isteach in aice leis an bháide caithfear scór a dh'fháilt anseo. Seans ag Cill Chainnigh rud éigin a dh'fháilt, an ceann san curtha suas sa spéir. Gheobhaidh an báideoir seilbh ar seo má theastaíonn uaidh ach ní theastaíonn mar moilleoidh sé síos an imirt. Tá siad pointe, táimid cothrom gan aon dabht ag féachaint amuigh ar chlár an scóir. Cheapas féinig go raibh Loch Garman pointe chun cinn ach níleadar. Tá siad chun deiridh. 21, 16 le 0, 16. Tá mé ag féachaint fós air sin, tá an clár an scór ansan ag athrú, fada leis na cnaipí anso, tá siad ag cur brú ormsa na comhaireamh a dhéanamh. Seans anois ag Cill Chainnigh, isteach tugtha istigh ansan. Agus an réiteoir ag tabhairt anois cúpla cinneadh anso dos na cuairteoirí. Bhí an ceart ansan aige mar bhí sneap ansan aige, Billy Drennan. I lár na páirce anso, istigh ina leath fhéinig, beidh iarracht mór millteach má fhaigheann sé an ceann seo. Tá mé ag féachaint ar aghaidh ansan siad tosaithe anso tá duine amháin ag lorg an ceann san gearradh ach leis an cumas atá sa bhfear seo scaoileadh fén gceann san scaoilfidh sé fé níl aon dabht faoi sin. An bainisteoir ag rá le gach éinne téir isteach ansan gheobhaimid rud éigint amach as an imirt san ceann san seolta isteach ansan agus an cuma air sin go bhfuil sé sin imithe thairis an spota dubh ansan. An-iarracht ar fad aige Billy Drennan ansan. Amuigh i lár na páirce a bhí sé agus an sprioc aimsithe ansan aige. Iarracht mór millteach fachta aige agus Cill Chainnigh anois tá siad chun cinn. Amuigh i lár na páirce, seilbh an-thábhachtach arís, Cill Chainnigh tar éis dúiseacht anso sa darna leath agus leis an briseadh uisce sin, bím i gcónaí ag rá go mbíonn athrú ar an imirt sa darna leath nuair a thagann an briseadh uisce sin. Zach Bay Hammond anois imeacht i dtreo an tsliotair anso, Zach, an ceann san curtha chun cinn ansan aige. Ní hé sin an iarracht is fearr, thánn tú pointe amháin chun cinn, thánn tú ag súil seilbh a choimeád ar an sliotar agus seans aige Loch Garman anois briseadh amach anso. Níl aon cabhair, níl aon duine de na comhleacaithe ag teacht i gcabhair anois anso agus an ceann san caillte ansan aige Loch Garman agus bhuel ní féidir an pioc den bplám a chur ar aon duine ach na himreoirí a bhí timpeall orthu agus bhí Oisín Pepper ina aonar ansin is ní tháinig éinne chun cabhrú leis. Seo chugainn fear lár na páirce, seans aige fear lár na páirce Cillian Doyle. Cillian Doyle a fuair scór mór millteach ansan tamaillín beag ó shin. Ní raibh sé cruinn leis an gceann san agus Cill Chainnigh fós pointe amháin chun cinn. Poc amach tapaidh tógtha ansan aige Regan Treacy. Amach anso go dtí fear atá ag imirt ansan. Ag imirt go hiontach ar fad tráthnóna, Conor Foley. An féidir le Conor an tríú scór a dh'fháilt dó fhéinig anso? Tite chun talún ansan agus an dhá láimh sínte amach ag an bainisteoir ansan agus n'fheadar fhéinig an raibh just shleamhnaigh sé. Ní féidir poc saor a lorg ansan ach beidh seans anois aige Loch Garman ab ea a fuair an ceann san. Uimhir 11 sínte ansan Cian Byrne. Bhuel an-chailliúint a bheidh ansan má má gá do Chian an gort a dh'fhágaint. Cóir leighis á chur anois ar Cian ansan. An réiteoir ag faire go bhfuil gach aon rud i gceart. Cúpla dos na maoir líne imithe isteach ansan ag caint leis na himreoirí agus rudaí an-teann anso. 10 nóimeataí fágtha. 1-13 le 0-17. An-chluiche anseo againn. Dhá fhoireann an-mhaith ar fad, caithfear an méid sin a rá. An-chaighdeán feicthe tráthnóna againn. Is an-chreidiúint dos na himreoirí leis an caighdeán atá feicthe againn mar, gan aon dabht, bhí na himreoirí san cúpla mí ó shin, bhíodar ag faire an mbeidh cluiche acu nó ná mbeidh agus bhíodar ag faire ar an nuacht gach aon lá cad a thitfidh amach is ag coimeád iad féin aclaí is gach aon rud mar sin ach is dócha ní haon ní haon athrú é a bheith ag imirt cluichí. Sin é an rud is fearr is dócha dos na himreoirí a bheith ag imirt cluichí. Anois, Cill Chainnigh ag triailt an ceann san a chur isteach anseo. Tá siad amach fada leis seo is dóigh liom mar níl éinne ag bogadh istigh in aice leis an bháide seo chugainn anois. Billy Drennan, Billy leis cóir na gaoithe taobh thiar de. Titfidh sé seo istigh i mbéal an bháide. Beidh sé seo ana-dhainséarach, contúirteach don fhoireann baile agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán ansan. Scór eile faighte ag Cill Chainnigh agus iad imithe eile píosa beag eile chun cinn. Iad ag féachaint níos fearr anois anseo sa darna leath. Poc amach ana-thapaidh tógtha ansan aige Loch Garman is iad ag teacht amach ansan. B'é Timmy Clifford a fuair an scór deireanach san agus sin seans anois acu scór eile a dh'fháilt anseo. An ceann san curtha isteach ansan agus an maor in aice liom anseo ag rá linn go bhfuil sé sin imithe thairis an dtrasnán agus Cill Chainnigh ag féachaint an-mhaith anois agus an bearna oscailthe suas anois go dtí trí phointe ansan acu. An scór sin ag teacht ansan ó Denis Walsh. Bhí sé sin ag teastáil mar bhí chun deiridh an-chuid den chluiche seo agus iad anois trí phointe chun cinn. Loch Garman, caithfidh siad freagra éigin a thabhairt anois anseo leis an imirt seo. Caithfidh siad rud éigin a dh'fháilt. An-chosaint déanta aige Zach Bay Hammond babhta amháin eile. Is é ag imirt an-mhaith thiar ansan. An-ghlanadh déanta aige babhta amháin eile. Cill Chainnigh ag teacht isteach san imirt níos fearr anois anseo. Cé a gheobhaidh é seo? Tá an tseilbh seo an-thábhachtach ar fad. An cosantóir imeacht isteach ansan agus stracaithe ansan. Bhí an ceart ag an réiteoir ansan agus anois féach ar sin mar toradh air sin. Uimhir a dó ansan Cian Ó Tuama ag triailt an fhoireann a ghríosadh agus scór a dh'fháilt anseo agus toradh a dh'fháilt ar seo mar atá sé tite chun deiridh le tamaillín beag anuas agus gan aon dabht tá an gaoth mór millteach anseo tá sé ag cabhrú leis na cuairteoirí sa darna leath anseo. Bhí bearna oscailte suas aige Loch Garman ag leath am ach anois tá an bearna sin imithe agus tá sé ar taobh eile na páirce. Seans aige Loch Garman rud éigin a dh'fháilt anois anseo. Caithfidh siad seilbh a dh'fháilt. Seo chugainn anois babhta amháin eile. Corey Byrne Dunbar triailt seilbh a dh'fháilt ar an dtalamh. An réiteoir leis an láimh curtha in airde ansan aige, ní dúirt sé faic. Leanúint ar aghaidh. Zach Bay Hammond cóngarach don dtaobhlíne. Cad a déarfaidh an maor líne linn? Déarfaidh an maor líne linn, bhuel, liathróid Chill Chainnigh atá ansan. Agus anois, beidh, bhfuil aon athrú le déanamh anseo? Tá duine amháin ag téamh suas thíos ansin anseo. Caithfidh an fhoireann baile rud éigin a dhéanamh agus duine éigin a chaitheamh isteach ansan chun scór a dh'fháilt. Nach mór 10 neomat anois fágtha sa chluiche seo. 10 neomataí le dul agus 3 phointe chun cinn na cuairteoirí, Cill Chainnigh ag triailt an cupa seo a bhuachaint thar n-ais mar chailleadar anuraidh é i gcoinne an Loch Garman. Seans anois aige Cill Chainnigh an iarracht seo a ghlanadh ón taobhlíne ansan. Bhí stracadh bhun den dúirt réiteoir aonair ansan. Bhí seans aige Clifford cóngarach don taobhlíne. Sleapadh millteach curtha istigh ansan aige Cian Byrne cóngarach don taobhlíne anseo. Cad a thitfidh amach? Seans aige anois ag Cian Byrne, captaen an fhoireann baile, scór a dh'fháilt ansan. Imeacht leis an dtaobhlíne agus an-bhlocáil déanta ansan aige na cosantóirí. Cill Chainnigh uimhir 6 thiar ansan. B'é Liam Lacey a bhí ann an babhta san. An-bhlocáil déanta ansan aige. Anois Cian Byrne ag faire rud éigin a dhéanamh anso. Fuair sé iarracht ón dtaobhlíne sa chéad leath. Beidh sé ag súil ceann eile a dh'fháilt anois anso. Tá mé ag faire ar taobh eile na páirce anso. Tá aicsean ar dhá taobh liom anso mar tá Cian ag tógaint an poc taobhlíne anso agus tá cúpla sleap imeacht ar taobh eile na páirce. Ach is cuma san mar suas dtí'n réiteoir an ceann san a dh'fháilt agus arís é a chur seo istigh i mbéal an bháide. Beidh sé seo dainséarach má féidir le Loch Garman spás éigin a dh'fháilt anso agus scaoileadh fé agus an ceann san deis sin imithe thairis an dtrasnán. Tá an sprioc aimsithe ansan acu. Bhí sé sin ag teastáil ón fhoireann baile agus níl eatarthu anois ach 2 phointe. Cad a thitfidh amach anso? An scór sin faighte ansan aige uimhir 14 ansan, Séimí O'Hagan don fhoireann baile. Séimí ag fáilt an ceann san agus anois féach air seo is iad ag imeacht leis an ceann fada. Seo chugainn anois fear lár na páirce don fhoireann baile, Oisín Pepper. Oisín ag imirt an-mhaith tráthnóna go dtí seo. Seans anois aige JJ Tamley cóngarach don dtaobhlíne. Imeacht tríd na lámha ansan agus bhí sé sin salach go maith ansan. Bhí seans aige Loch Garman imeacht ar an ionsaí agus an méid san caillte anois acu. Uimhir 9 ansan, Diarmuid O'Leary, Diarmuid ag aon spota den bpáirc tráthnóna. Cé a gheobhaidh seilbh anois seo? Zach Bay Hammond imeacht in airde anso. Caithfidh sé a bheith an-chúramach thiar ansan. Cé a gheobhaidh ise? Seo chugainn anois uimhir 15, Corey Dunbar, bearradh gearr tríd. Beidh seans aige Corey scór a dh'fháilt. Corey imeacht trasna anso go dtí Cian Byrne. Cian Byrne ón taobh clé agus an ceann san curtha ar fóraoil an babhta san aige Cian Byrne. Is an-bhrú is dócha ag teacht os na cosantóirí. Ní raibh soicind amháin aige Cian Byrne féachaint suas an babhta san. Scaoil sé fé ach ní raibh an sprioc sin aige ach leanóimid ar aghaidh leis an t-aicsean anseo. Féachaint suas ar chlár an scóir, rudaí an-chothrom anseo. 2 phointe idir na foirne fós agus Cill Chainnigh ag féachaint níos fearr sa darna leath ach Loch Garman anois tar éis dúiseacht mar caithfidh níl aon rogha eile acu an t-am imeacht isteach orthu agus tá siad ag triailt fós an cupa seo a dh'fhágaint anseo i mbliana. Beidh siad ag súil spota a dh'fháilt gan aon dabht sa chluiche ceannais ar dtús ach iad ag súil an cupa a choimeád níl aon dabht faoi san. Seans aige Loch Garman anois an ceann san a ghlanadh ní dúirt an réiteoir aon rud ansan agus é seo salach go maith ar an dtalamh anso caithfidh an réiteoir a bheith cúramach leis seo. Seilbh fachta thar n-ais ag Cill Chainnigh timpeall an líne 45 ansan. Agus an ceann san pioctha suas go haoibhinn ansan aige Gearóid Dunne. Gearóid ag scaoileadh fé agus bhfuil sé sin imithe thairis an dtrasnán is féach air sin mar iarracht ansan aige Gearóid Dunne. Gearóid Dunne a d'aimsigh an scór sin arís agus an bearna sin oscailthe suas píosa beag eile. 3 phointe idir na foirne anois. Báide sin is dócha a bheidh Loch Garman a lorg. An mbeidh seans acu báide a dh'fháilt? N'fheadar. Seans aige Beidh Cill Chainnigh ag imeacht isteach i dtreo na línte arís anseo. Gearóid Dunne agus seilbh fachta aige Gearóid, fear na bróga bán. An ceann san seolta isteach ansan aige. An-dhainséarach anois thiar anseo. Cé a gheobhaidh seilbh air seo? An báideoir ag teacht amach ansan. An ceann san glanta go maith ansan aige Loch Garman. Bhí an t-ádh leo ansan an ceann san a ghlanadh amach mar dá mbeadh sé sin imithe isteach sa bháide is dócha go mbeadh deireadh leo. Teacht amach Loch Garman babhta amháin eile ag oibriú níos crua ansan atá tosaithe Cill Chainnigh agus an ceann san, bhuel, an camán caillte ansan ag duine de na cosantóirí, iarracht imithe isteach ansan agus an báideoir imeacht in airde, an polla buailte ansan ach an réiteoir sásta go raibh poc saor ansan. Beidh seans aige an riail an bhuntáiste anois, tá sé tar éis teacht aniar, beidh seans anois acu na cuairteoirí anois scór eile a dh'fháilt anso. Tá mé ag faire amach anseo, tá cúpla duine ag téamh suas ag an fhoireann baile ach níl siad curtha isteach fós acu. Tá mé ag faire ar na huimhreacha sin. Beidh seans anois ag Drennan, beidh Drennan atá thall ansan babhta amháin eile. Beidh seans ag Drennan anois an bearna sin a dh'osclú suas. Sin é an bearna atá ag teastáil anois ó Chill Chainnigh, an 4 phointe sin a chur suas ar chlár an scóir mar is dócha an-dhainséarach gan aon dabht nuair a bhíonn báide idir na foirne, is féidir le éinne imeacht suas is báide a dh'fháilt. agus na foirne a chur cothrom. Déanfaidh sé seo an bheart anois má théann sé sin thairis an dtrasnán agus é sin déanta ansan aige Drennan agus an bearna sin osclaithe suas anois acu. Sin é an bearna a bhí ag teastáil uathu. 4 phointe idir na foirne anois agus imeacht fada leis seo. Cad a thitfidh amach? 5 neomataí le dul ar an t-am anseo agus amuigh i lár na páirce babhta amháin eile cúpla tarrac déanta ansan ní dúirt an réiteoir faic agus é imeacht isteach anois ag caint leo. Agus bhuel, an réiteoir ag rá, caithfidh mé an ceann san a chaitheamh isteach mar bhí sé sin fachta salach ansan. Imreoirí, ag rá leis na himreoirí anois seasamh siar mar beidh sé seo dainséarach nuair a chaithfidh sé an ceann san isteach. Na himreoirí anois tá a fhios acu, níl ach 5 nóimeat idir na foirne. Ceithre phointe eatarthu fós. Seans ag Cill Chainnigh anois seilbh a dh'fháilt anseo, seilbh fós ar an dtalamh. Beidh sé seo tábhachtach. Cé thiocfaidh amach leis seo? Is dócha ceann de na liathróidí is tábhachtaí sa chluiche seo. Féach air sin mar imirt thiar san ar an dtalamh ansan, uimhir a dó arís, babhta amháin eile, Cian Ó Tuama. Bhuel, bhí sé, bhí mí-ádh ansan le Cian, bhí seilbh fachta thar n-ais aige. Ach ní dúirt an réiteoir, caithfear an ceann sin a chaitheamh isteach. Seo chugainn fear lár na páirce, Diarmuid O'Leary. Diarmuid O'Leary amach trasna na páirce dtí a chomhpháirtí amuigh i lár na páirce babhta amháin eile. Caithfidh sé teacht aniar anseo agus beidh poc saor anois aige Loch Garman agus iarracht anois acu an bearna sin a laghdú. Is an ceann sin tógtha tapaidh anois acu. An ceann sin tógtha tapaidh trasna na páirce anseo go dtí Dara Carley. An é sin an cinneadh ceart? Cífimid. Bhí seans acu poc saor a thógaint ansin agus an ceann sin a chur isteach. Seans anois aige Carley an ceann sin seolta isteach trasna an cearnóg ansan, cé a thug an greim deiridh air sin agus an maor cúil ag rá linn go bhfuil sé sin imithe ar fóraoil agus an ceann san curtha ar fóraoil ansan ag Loch Garman. Bhuel, bhí seans acu ansan poc saor a thógaint agus pointe a dh'fháilt agus an bearna sin a laghdú agus an báide sin a chur idir na foirne babhta amháin eile ach chailleadar an seans sin agus seans anois ag Cill Chainnigh an ceann san a chur chun cinn amuigh i lár na páirce babhta amháin eile. Beidh seilbh ana-thábhachtach anois is ceapaim féinig má fhaigheann Cill Chainnigh scór éigin eile anso beidh acu tráthnóna mar Beidh an bearna sin suas dtí 5 phointe ansin agus is deacair féachaint amach ar cén slí go dtiocfaidh Loch Garman thar n-ais sa chluiche seo. Beidh seans anois ag Cill Chainnigh an ceann sin a seoladh isteach agus cífimid cén toradh a bheidh air sin agus, bhuel, sé sin aimsithe ansan aige. Tá scór eile fachta ag Cill Chainnigh agus iad ag tarraingt anois chun cinn píosa beag eile. Amuigh i lár na páirce babhta amháin eile, caithfear anois Loch Garman, caithfidh siad báide a dh'fháilt, níl aon dabht faoi san agus an t-am ag imeacht isteach orainn. Ag féachaint suas ar an gclog anseo, 21 nóiméad caite ar an gclog againn. Seo chugainn anois Corey Dunne, Corey Byrne Dunbar, imeacht tríd na lámha. Seo chugainn anois, an bhfuil an báide ag teacht anseo? Cífimid cad a thitfidh amach anseo. An-chuid daoine thiar ag ges na cuairteoirí agus an ceann san seolta isteach ansan. Gheobhaidh báideoir seilbh air sin gan aon stró in aon chor agus é glanta amach ansan gan aon stró in aon chor ansan aige Brian Minogue. Síos na páirce anseo agus anois tá Loch Garman i dtrioblóid thiar anseo. Liam Shacman amach i dtreo an tsliotair anseo agus an ceann san sé fachta thar n-ais aige Cill Chainnigh babhta amháin eile Gearóid Dunne amach tríd na lámha anois beidh seans ar bháide anois ag Cill Chainnigh uimhir 13 ansan beidh seans aige Harry Shine báide a dh'fháilt agus sin é! Sin é an báide a chuirfidh Cill Chainnigh isteach i gCraobh Laighean babhta amháin eile. An imeacht isteach an bhfuil bhuel bhí san imeacht ansan agus an réiteoir bhuel beidh poc saor amach a bheidh againn. Ó cheapas féinig go raibh báide fachta ansan ag Cill Chainnigh. Bhí poc saor ansan géillte ansan aige duine acu agus bhuel b'in é an spreagadh anois don fhoireann baile do Loch Garman. B'in é an spreagadh a thabharfaidh sé seans dóibh rud éigin a dh'fháilt anso. Amach chun cinn, Corey Dunne, Corey Dunbar agus arís bainte suas aige Zach Bay Hammond babhta amháin eile Zach an-mhaith ar fad. Beidh Zach istigh do laoch na himeartha, níl aon dabht faoi san. Táim ag féachaint amach ar na hainmneacha atá scríte síos anso agam tráthnóna, Cian Byrne, An-chluiche imeartha aige Cian, captaen an fhoireann baile so go dtí so gan aon dabht faoi san agus Billy Drennan, fear na pocanna saora. Ach táim ag féachaint amach is seilbh arís fachta aige Billy babhta amháin eile anois. Bhí Timmy Clifford i lár gach aon rud a chuaigh go maith chomh maith dos na cuairteoirí. Agus Diarmuid O'Leary, fear eile a bhí ag imirt an-mhaith don fhoireann baile ansan amuigh i lár na páirce. Caithfear an t-ainm a ainmniú mar atá sé ag imirt an-mhaith ar fad. Seans anois aige Billy Drennan an ceann san a chaitheamh isteach anois anseo agus bhfuil an bearna osclaithe suas píosa beag eile. Thit sé sin istigh i mbéal an bháide agus an ceann san caillte ag an báideoir ach é glanta suas ansan ag na cosantóirí. Bhí an t-ádh aige le Regan Tracey an babhta san go raibh na cosantóirí ansan in aice leis. Cé a gheobhaidh seilbh air seo? Cill Chainnigh ag féachaint níos fearr anois anseo sa darna leath agus na neomataí deireanach sa chluiche seo. Seo chugainn anois Gearóid Dunne agus bhí sleap ansan curtha isteach ar Ghearóid Dunne ansan agus anois beidh poc saor éasca go maith anseo do Billy Drennan agus seans aige an bearna sin a chur suas píosa beag eile agus féachaint suas anois ar chlár an scóir agus 1-14 le 0-22 agus an t-am nach mór imithe anois anseo againn. 30 nóiméad caite ar an gclog againn is is dócha bhfuil mbeidh deireadh ag teacht leis an t-aicsean anseo. Billy Drennan anois ag súil an ceann san a chur thairis an dtrasnán agus an bua a chinntiú don fhoireann. Loch Garman anseo agus na bainisteoirí fós ag triail na himreoirí a spreagadh anseo agus rud éigin toradh a dh'fháilt. An mbeidh t-am acu báide a dh'fháilt? N'fheadar. Tá mé ag féachaint ar an réiteoir is ní dúirt sé aon rud fós linn leis an méid a bheidh curtha suas anseo in am breise anseo aige. Athrú ag teacht anois anseo. Ceann san curtha amach amuigh i lár na páirce arís. Seo chugainn Doyle arís babhta amháin eile. Luke Murphy, an silt an ceann san a dh'fháilt thar n-ais. Dara Carley, Dara ana-chliste nuair a fhaigheann sé an tseilbh. Sin an rud amháin atá tógtha uaimsa ón gcluiche seo. Nuair a fhaigheann sé seo seilbh ar a sliotar, tá sé ana-chliste leis an méid a bheith déanta aige tráthnóna go dtí so. Seo chugainn an fear céanna arís, féach air sin, an glanadh atá déanta ag an bhfear san tráthnóna, Zach Bay Hammond, trasna na páirce, babhta amháin eile. Seans anois aige Cill Chainnigh scór éigin a dh'fháilt anso agus iad ag féachaint chun cinn is an deireadh na himeartha nach mór buailte linn. Cathal Byrne, cóngarach go maith don dtaobhlíne, má fhaigheann sé an ceann so. Agus é nach mór seasta istigh sa seastán ar taobh eile na páirce, an bhfuil an sprioc sin déanta aige? Níl, an ceann san curtha ar fóraoil anois ansan aige Regan Tracey, imeacht tríd na láthair anois babhta amháin eile. Agus leis sin, bhuel, sin é, sin é an feadóg deireanach séidte ag an réiteoir. Cheapas féinig go raibh cúpla nóimeat eile le caitheamh anso ach níl, an feadóg deireanach séidte ag an réiteoir anso i bPáirc Chadwicks i Loch Garman agus siad na cuairteoirí atá buacach anso tráthnóna leis an scór deireanach. 0-23 curtha in airde ag Cill Chainnigh agus Loch Garman 1-14 agus is dócha, ag féachaint amach ar na himreoirí a fuair na scóranna dóibh, b'é sé Billy Drennan a bhí i lár gach aon rud a chuaigh go maith dos na cuairteoirí agus beidh sé sin ag súil anois le cluiche ceannais Craobh Laighean agus beidh lá eile acu gan aon dabht faoi san agus iad ag súil an cupa a thabhairt ar ais leo go dtí Cill Chainnigh agus ag féachaint ar taobh eile na páirce gan aon dabht sin deireadh anois le Loch Garman i mbliana agus b'é Cian Byrne an fear amháin a sheas amach dom tráthnóna. D'imir sé sin go hiontach ar fad agus beidh sé sin istigh gan aon dabht do laoch na himeartha timpeall na háite anso agus go raibh míle maith agaibh ar fad athá ag éisteacht linn age baile agus bíodh Nollaig ana dheas agaibh. Tá súil agam go mbeidh cúpla lá ana dheas age gach éinne age baile mar bhí bliain ana chruaidh curtha síos age gach aon clann timpeall na tíre i mbliana agus tá súil agam go mbainfidh sibh ana sásamh as na cúpla laethanta a mbeidh age baile agaibh. Go raibh míle maith agaibh. Cill Chainnigh ansan, ana-bhlocáil déanta ansan, beidh deis aige Loch Garman anois rud éigin a dhéanamh anso agus ana-bhlocáil agus an scór sin aimsithe ansan aige Corey Byrne don bhfear. Bhí sé sin tuillte aige, an-iarracht ar fad. Go maith an ceann san a dh'fháilt ón báideoir. Seans anois aige Cill Chainnigh imeacht ar an ionsaí agus iad ag féachaint trasna na páirce ansan. Sin iarracht imeacht isteach ansan agus cuma mór millteach air sin. Sin iarracht ana-mhaith ar fad. Arís, an-chuid daoine thiar ag Loch Garman agus Cill Chainnigh amach i gcomhair báidí anseo a bhfuil, n'fheadar fós, agus Billy Drennan agus Billy Drennan ag fáilt na scóranna ar fad anseo sa chéad ag Cill Chainnigh is amach trasna na páirce fear na bróga bána arís anseo agus seilbh ina láimh ansan aige is é ag scaoileadh fé ansan uimhir 14 Gearóid Dunne agus é sin ag féachaint an-mhaith ar fad ag teacht isteach ansan. Cosantóirí san áit ceart ansan acu. Seo chugainn anois Cian Byrne, ceann san, ó, ana-dheas ar fad, tá sé sin ag féachaint go hiontach ar fad, bhuel, féach air sin mar scór ag an t-ógánach, bhuel, sin é an scór, is lámh in airde ag an réiteoir, babhta amháin eile, fear sínte thiar ansan, is ní dúirt an réiteoir aon rud arís, babhta amháin eile, seans anois ag Conor Foley agus Conor Foley leis an sprioc aimsithe ansan aige Foley agus sin scór. Agus an ceann san curtha isteach i dtreo lár na páirce ansan aige, beidh seans anois ag Oisín Pepper scaoileadh fé ón dtaobh clé, an ceann san imeacht isteach agus an béic ag teacht ón taobh anso in aice liom, ag rá liomsa go bhfuil sé sin ina páirc ansan, dainséarach go maith ansan faoi shleacht. Fachta istigh ansan aige, bhí sé sin dainséarach. Cad a thitfidh amach anso? An báideoir ag féachaint chun cinn agus scór eile fachta aige Loch Garman. Bhuel, tá siad imithe chun cinn anois ar fad. Liam Shacman trasna na páirce, pas láimhe dtí Cian Byrne. Cian, captaen na foirne, ag scaoileadh fé ag nach mór i mbothán lár na páirce agus brat bán eile imithe in airde anso. Féach air sin teacht amach leis babhta amháin eile. Seo chugainn anois Foley, Conor Foley ag scaoileadh fé. Bhuel, má fhaigheann sé an scór seo, féach air sin! Féach air sin mar iarracht aige Conor Foley. Bhuel, seo an fear anois. Luke imeacht tríd anso, pas láimhe trasna. Beidh seans anois acu scór a dh'fháilt ansan. An mbeidh deis ar bháide ag Liam Shacman? Ní bheidh agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán. B'é Luke Walsh a bhí ann i ndeireadh. Go an fhéachaint anois anso thoir. Is é ag cromadh síos, is é ag féachaint ar na báidí. Ceann san seolta isteach íseal go maith agus cóir na gaoithe taobh thiar de ach is cuma mar Cian Byrne sásta ansan sa darna leath leis an gaoth ag teacht síos ar Dara Keogh ag oibriú cruaidh agus seilbh anois aige Cill Chainnigh is iad amach tríd na línte. Beidh seans ar bháide acu agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán. Bhí sé sásta go maith. an ceann san a chur. Billy ag imirt an-mhaith dá fhoireann tráthnóna agus anois cuireann sé an ceann san isteach seasta nach mór i lár na páirce agus cuma air sin go bhfuil sé sin imithe thairis an dtrasnán ansan agus an sprioc aimsithe ansan aige Drennan. Timely JJ ag scaoileadh an ceann san isteach. Titfidh sé sin istigh i mbéal an bháide. Beidh sé seo ana-dhainséarach ar fad. Cé gheobhaidh seilbh air seo? An mbeidh deis aige báide agus an méid san déanta aige Loch Garman. Beidh Essen leis an bpoc amach amuigh i lár na páirce arís. Seo chugainn Doyle arís. Féach air sin. B'shin is dócha an cúigiú greamú atá déanta aige Doyle amuigh i lár na páirce agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán aige Doyle. Tá sé sin ag imirt agus seo chugainn anois Loch Garman agus Cill Chainnigh ag titim siar agus an ceann san seolta isteach ansan agus seo sin ag féachaint níos fearr, an brat bán imithe in airde babhta amháin eile. Tá an Cill Chainnigh rud éigin a dh'fháilt anso. Cathal Byrne, fuair Cathal scór tamaillín beag ó shin, bhfuil sé chun ceann eile a dh'fháilt anso? Déarfaidh an lucht leanta taobh liom anso go bhfuil sé sin imithe thairis an dtrasnán aige Byrne babhta amháin eile. Tá siad rud éigin a dhéanamh anso. Féachaint chun cinn, caithfidh siad seans a thógaint anso. B'é Byrne a bhí amuigh i lár na páirce babhta amháin eile. Nach mór 50 méadar amach ón bháide, bhfuil sé cruinn? Tá sé cruinn! Babhta amháin eile ag uair dá chontae. An bróig curtha leis an gceann san. Amuigh i lár na páirce, Oisín Peppers. An iarracht san scaoilte isteach ansan ag Loch. Cill Chainnigh agus an brat bán imithe in airde babhta amháin eile trasna na páirce. Bainisteoir ag rá le gach éinne téid isteach ansan, gheobhaimid rud éigin amach as an imirt san, ceann san seolta isteach ansan agus an cuma air sin go bhfuil sé sin imithe thairis an spota dubh ansan. An-iarracht ar fad aige Billy Drennan ansan amuigh i lár na páirce. Leis cóir na gaoithe taobh thiar de, titfidh sé seo istigh i mbéal an bháide, beidh sé seo ana-dhainséarach, contúirteach don fhoireann baile agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán ansan. Scór eile faighte ag Cill Chainnigh agus iad imithe uilig píosa. B'é Timmy Clifford a fuair an scór deireanach san. Agus an seans anois acu scór eile a dh'fháilt anseo, an ceann san curtha isteach ansan agus an maor in aice liom anseo ag rá linn go bhfuil sé sin imithe thairis an dtrasnán agus fháilt agus arís é chur seo istigh i mbéal an bháide beidh sé seo dainséarach má féidir le Loch Garman spás éigin a dh'fháilt anseo agus scaoileadh fé agus an ceann san bhfuil sé sin imithe thairis an dtrasnán tá an sprioc aimsithe ansan acu timpeall an líne 45 ansan. Agus an ceann san pioctha suas go haoibhinn ansan aige Gearóid Dunne. Gearóid ag scaoileadh fé agus bhfuil sé sin imithe thairis an dtrasnán is féach air sin mar iarracht ansan aige Gearóid Dunne. Amach ar cén slí go dtiocfaidh Loch Garman thar n-ais sa chluiche seo. Beidh seans anois aige Cill Chainnigh an ceann san a seoladh isteach is címid cén toradh a bheidh air sin agus, bhuel, sé sin aimsithe ansan aige. Tá sé faighte thar n-ais aige Cill Chainnigh babhta amháin eile Gearóid Dunne amach tríd na láthair anois. Beidh seans ar bháide anois aige Cill Chainnigh. Uimhir 13 ansan. Beidh seans aige Harry Shine báide a dh'fháilt agus sin é! Sin é an báide!